Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou. Taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao totoa, le taeao manino, le taeao matagofie o le aso Lulu 24 o Aukuso 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o so tatou atunuu i le suisuga o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Aupulasi. Ia, aemaise foi lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauliota. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Faafeagaiga, Susuga i le Toeaina ia Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, paia o aiga ma tama o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. E fia faafeiloai foi le maleifua mai i lenei taeao fou, Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II ma lau Masiofo. Ia aemaise foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Doctor Sailele Malielegaoi ma le faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a Tupu ma Ee o le atunuu o lo o lagolago malosi i le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia po o le Vaega e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Le faagaloina le tapuaiga a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, le ao sinasina, la tapuaiga a le Afioga i le Usoalii ma le faletua, Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, ia aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Tina Matua ia Ailini Tipa Ropeti, Tama ia Viliami Siliva ma le faletua ia Suega, pea foi le taupou ia Miti Edward, Aolele Matapula, Therese Lemusu Maululelei Leota ma le aiga. Tama matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tina matua ia Telesia Sekolatika, malo soifua manuia Telesia, pea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, le faletua ia Asovale ma le nofo a alo, Paliitele Muagututia Punaolo Tago, tina matua ia Siliua Vaasila, tama matua ia Vaasili Ifiti Fulisia i Nuutele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, aemaise foi tama matua ia Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, tina ia Sofia Muipu, tama ia Manualii Asofa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, Taatiti Moki, faapea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, fetalaiga ia Asiata Gaia ma le tausi, Lori ma le aiga, Pina Tauiliili Tiso ma le aiga, faapea foi Tausini ma le faletua ia Upu, tama matua ia Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akiau, faafetai tele e te oe le uso, e ane foi ou tulaga taulagi, faafetai le agalelei mai foi i lenei malaga. Faapea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga, Motu Elia, Susuga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Pea foi Fafagu le Alamisa Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa Pule Lealofi, Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Susuga ia Felise Tautolo, faletua ma le nofo a alo. Pea foi lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Olomanu Usini ma le faletua, Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Susuga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Futi Ioane Mikaele, good morning, pea foi Palepa Mulipola, Sienise Lotiese, pea foi le Afioga ia Tupuola. Susuga ia Papaoalii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese, Faatini Matulino Siamoa, pea foi si ou uso ia Mua Fiti, Ufiufi Finau, malo le soifua manuia lau Afioga Samalaulu, faafetai foi le agalelei i le faigamalaga. Livingstone Auelua, Biuiva Mafa Slade, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S, Julia Moli, Afioga ia Manusina Bert Joseph, good morning Manusina, faapea foi le group a Tamahamo i na atunuu, faamanuia tele le Atua puipui outou. Ia faapea foi RJS, Loretta Tuigamala ma le aiga. Pea foi Momoemalo Tanielu ma le Tito ma le faletua ia Lua Timu Tito. Good morning Timu. Pea foi Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope. Henry Autagavaia, pea foi tina ia Tuala Maria Blakelock, si tagata Ulugia, pea tina matua ia Silulu Elia, malo soifua manuia Silulu, ia Tologata Amata Fafai Samuelu Avito, Faigafa Misikei Eneliko, Laupepa Niu Peleti, Sauila Sapulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, malo soifua manuia Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, morning Feagai, pea foi Lofipo Siamoa Peilua ma le faletua ma le tosi ia Rosita, tina matua ia Pepe Siitia Epa, Seumalo Fereti Fuga, ia, pea foi Toa Niko ma le faletua ia Florina, Siauma Niko, pea foi Ala Kurumatunga, Ia faapea foi Afano Jacob, good morning. Tina matua ia Maluloto Matagi, Gretel Matagi, ia tina matua ia Tiosa Faatonu Niumata, ma le uso ia Maumau Salafa, good morning Maumau Salafa, manuia foi galuega o lenei aso, faafetai, ia lea ua uma mai lava ou pepa. E pea foi ia Tauiaileati, Tevita Isaia, Tesia Foivaa, pea foi le tama ia Toatele Viko ma le faletua ia Sausoo Viko, Tauopepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, pea foi ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, tina ia Tilesa Maka, Toa Mataio, ia, good morning Toa, ia, aua e te popole i au ulutusi, aua te toe faafoi mai, o lea ua uma ona ou tusi i lalo o au ulutusi, ia, ma avatu loa i Samoa pe a uma totogi mai tatou pepa. Sunrise Tower, pea foi Toesulusulu, Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive, Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, Nanai, Nanai a Faumuina, ia faapea foi le faletua ia Moananu, Sione Mauga faapea foi le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, good morning. Pea foi le susuga ia Tafiga Fuimaono ma le faletua ia Diane. Taua Amituanai Fesili, pea foi tina ia Lucy Amituanai Fesili, Solomona Seuala ma le faletua, pea foi Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai. Tomasi Iosefo, good morning. Pea foi Taueetia Taafua Sua ma le faletua. Tapua'i Lefau ma le faletua. Pea foi Loto and Dorothy Ioanes Tower, malo soifua manuia. Eseta Tamala, ia o lea foi ua toe tietie mai nei Brisbane. E le iloa po o le pepa a Eseta lea ou te fealuai ma le manumalo. Morning Eseta, pea foi ia le afioga ia Lolo Matauama ma le faletua, afioga ia Gafo Sefulu Paauli, Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, faapea foi Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, ia faapea foi Ross Tuiletufuga, good morning, malo soifua manuia lenei taeao matagofie, aemaise foi le mamalu o Samoa o e o lo o mafuta lenei taeao. Ia ua le o faaleo foi latou suafa, a o le agaga fiafia e faafeiloai mo outou uma. Ia, o le faafeiloai faaaloalo mo e o lo o fai pea lenei polokalame mo latou fili i tafua lenei polokalame e le o, o lo o e le o taua fua outou suafa i le polokalame nei, ia ae tou te le mafaufau ma outou oso i outou uiga faalupelupeina. Faamanuia le Atua ia te outou, maua se taeao matagofie, mafuta ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai tou aso, ae aua tou te feita fua ia matou. O lea ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 7, Sini Ausetalia, le viiga o le Atua tatou te feiloai ai i lenei taeao, ia, a o faasauni mai le malu taeao a le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Mike. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu ou te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai ou te soso atu Ma ia ou lafoaina mea uma Valaau mai pea ou te savali A o lafo ia tau le afiafi Ona o tuua oe la lou vaa. au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatunatuga, pe a e faato mai timuga, paʻi malu mai oʻu aso uma, faafiafia mai pe a o manua. Ma o te toe fia loa tasi lava, ma mautinoa i oʻu mafaufauga. O te talitonu i uaga malu, pe a o savali i le vao matu. Ona o toʻoa i loʻu vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuʻutuʻu loʻu loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mou soo. Pule loʻu loto o te filifili ai, a o tuʻina naua faalavelave mai. Fia avea ita ma matagi olo, pe mapuitiga ai o te saoloto. Ma o te fia mafaufau tasi, a o faifai mai le lalolagi. Oh, si mea e tasi o te toe ole atu. Loʻu aliʻi e faʻaoga atu au. O manuga e pae i vasa, o Iesu na te tautoihina. Tuʻutuʻu loʻu loto i le loloto, faʻatamatane matoa lou loto. Ona o toʻoa i loʻu vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuʻutuʻu loʻu loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. Iesu e toe fai tasi au mou soo. Toe 5 minute ona ta lea le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Faafeiloai foi i luga o le api o foliga i le valaau mai ma tusitusi mai le mamalu o le atunuu. Faafetai tele foi le faafeiloai faaaloalo mai le tatou polokalame. Elitau, faafetai, faapea foi Venise, Arieta, faafetai tele. Julie Leifi, faafetai tele foi le faafeiloai mai, pea foi Sina Burton, ia ai ua uma a tou tusi i ina i le ai maluelue. Toa Mataio, good morning, faafetai le faafeiloai mai. My best, Josia Leao, ia faafetai tele. Ia, le afioga ia Tuala Maria Blakelock, good morning, good morning. Ia Tausala, welcome back, Miss lava oe i le polokalame. Talofa atu foi i Tapaau Faasina, ia le inisinia ia Mike, faapea foi Taatanoa Tesa, ia ma le polokalame faatasi atu, ia faafetai tele i lau Afioga. Faapea foi Tagaloa Vincent Alatimu, ia malo malaga manuia i Nuu, viia Iesu, ia manuia le polokalame. Faafetai tele foi i lau Afioga Blessing, ia faafetai tele mo faamanuiaga, ia faamanuia foi le Atua lau susuga mo lenei foi aso ma ona tiute ma faiva. Arona Salvation, faafetai tele lava, faatalofa faaaloalo mai. Pea foi Segialii Vifiao Robertson, soifua manuia lua afioga, ia, ma lo lua vaa seelua, God bless, faafetai mo faamanuiaga. Ia, faapea foi Vaovasa Avia le uluai alii, faafetai, soifua manuia Ainuu, alofa atu, ia manuia foi lou aso Vaovasa, tai lava le mafuta mamao mai, ia pea foi Limu Fonoti, ia faafetai tele le mafuta mai. Faletua, le afioga i le faletua ia Nati L. Howard, mafuta mai Samoa, good morning. Afioga i le Tausala, afioga i Tapaau Faasina Toleafoa, susuga ia Mike, aemaise le afioga i le Taitai Sili, Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP, malo lava le usu i lua afioga, ia lua afioga pele, lalelei mai lua laei, manuia le polokalame, blessed day, God bless, faafetai tele i lau afioga i le faletua, faamanuia foi le Atua i lou aso. Tama Samoa, good morning. Pea foi ia malo Peleseuma, morning Ainuu ma Toleafoa, manuia polokalame i lenei aso. Faamalo, faamalosi, faafetai tele. Pea foi Daisy Faatupu, soifua manuia i lua afioga, Tamaitai o le Maota ma le afioga ia Toleafoa, lenei foi taeao, faafetai, faamanuia foi le Atua. Through and mile, soifua manuia, tou afioga, manuia le polokalame, alofaaga avatu i nei Samoa, faafetai. Ia, manuia foi ma onosai i le taugata o le soifuaga. Pea foi ia Moananuu, mafuta mai Alaska, talofa ma tauviiga o le Atua, faafetai. Fetalaiga ia Asiata, Tuimauga, mafuta mai Niu Sila, soifua manuia i lenei taeao matagofie i lua susuga le faatonu o le tatou polokalame, manuia lenei aso, faamanuia le Atua. Faafetai tele i lau fetalaiga. Filipino Tiso, faafetai tele mo au blue heart. Pea foi Seumalo Fereti Fuga, good morning. Talofa, talofa Maota Samoa, viiga o le Atua, soifua manuia lau Afioga Toleafoa, Ainuu faapea Mike, viia le Atua, nei taeao fou, fiafia foi le agaga toe vaai atu lau susuga Ainuu ua misi, misi lava le ata i le taeao, manuia tele le polokalame, viia le Atua, God bless, alofa tele atu, faafetai tele te oe le tinā. Pea foi Melania White, taeao manuia Maota o Viiga o le Atua, Paovale Lafi, manuia le polokalame i tou afioga, manuia le aso, faafetai tele. Nuu Faasisina ke paoa asu, ia ai ua uma pepa, faamaopoopo pepa a le vaega lea. Soifua manuia lenei taeao fou, afioga i le Tausala Ainuu, alofa tele atu Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, malo foi le galulue i lau fetalaiga, pea foi ia Telesia, soifua manuia i lenei taeao matagofie, lo outou vaa seetolu, alofa tele atu mo le polokalame. God bless, faafetai. Angela Masoe, taeao manuia lau afioga i le Taufoa, Atanoa ma le Tausala ia Ainuu, le Maota Samoa, viiga o le Atua. God bless, faafetai mafuta mai Melepone. Le uso ia Filomena Mulipola, good morning Ainuu, Toleafoa and Michael, manuia le polokalame, faafetai tele lava. Apoua Toleafoa, talofa lava, taeao manuia i lua afioga. Pea foi Sala Malo, Ulugia, Suivai, ia ma ana blue heart e tele. Faafetai le faafeiloai faaaloalo mai tatou polokalame i lenei taeao, faamanuia foi le Atua. Agaga faaaloalo Toleafoa e faatalofa foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo. Ia, o lea foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, lau Afioga o le Faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu a le Taulauniu, ia, le fetalaiga ia Tupuailoa, ia, a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta, Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio nei. Malo le soifua manuia Toleafoa. Faafetai foi i le faatalofa mai lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, ia, lau Susuga Aeaoinuu, ia le Suafa manumalo o Iesu Keriso, e faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, aemaise foi le tatou vasega po o le au tusitusi foi i luga o upega tafailagi. Ia malo le soifua, malo foi le lagi e mama i lenei taeao matagofie ua tatou feiloai, ua tatou fetoai faatasi ma le agaga o le Atua i lenei taeao. Ia o le fou lea a le Atua ua faaalia ia i tatou. So o se mea lava e malama loa le taeao, e moni lava e taeao uma ma taeao uma e fai tala a le atunuu, a o taeao uma lava o taeao o le Atua. Ioe. Aua e taeao tatou e tai tasitasi, e tai fia masina, e tai fia tausaga faatoa maua se tatou taeao. Tai pei o le taeao foi o le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia lea ua 40 tausaga o le taeao o lenei tamalii, o lenei tama foi, mafua ai ona ae foi se manatu i le tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, o ia o se tama, o se taitai sili mai lea taimi uma. Ia, faapena la taeao. A o le taeao o le Atua, e alu pea taeao o le Atua, le tio faafai le upu fina lea i nuu, e oso pea le la. A, aua a faiaina nei le isi o taeao, e toe oso foi le la taeao. A, lona uiga e tau mai e tatou, au tatou te popole, e oso pea le la, o lo o soifua le Atua. Malo soifua ma le lagi e mama, malo foi le malaga manuia. Ou te iloa lava e nuu fai lava sina faigata o le mea, a. Leitio foi ia a fai mai ia a le Atua, a, ua vaai mai le Atua e faavalevalea Atamu, a. Mai o le Atua o le a avatu le fesoasoani. O le mea nei, ua fai le polokalame, leaga le mea o leai se fesoasoani, a. Ioe, ta te tago atu i i, tago atu i lea mea, ia, ta fai atu lea mea. Na iu lava ina misi ai ma igoa o isi tagata ua alu le vaalele. Ua alu le vaalele, ua lele le vaalele i Petesa, a. Ia, la e sue atu ia latou suafa e le o avea i le lisi, a o lea ua alu le tagata. O le mea la lena e maua, o le mea la lena e maua, o le mea lea sa maua ai nei le tatou polokalame talu ai. Tusa ua uma ona totogi le pasese ae le i alu le tagata. Leai, ua alu le tagata, ae le i avea lana passport. E le i laua atu lana igoa, e le o laua atu lana, aua la e iloa le tagata o ia e tatau ona lele. Ia sau lava ia lele, a o lea e le i taua atu le passport. O le mea lena la e maua i le tatou polokalame, ia ua felelei tagata ae leai ni passport. Ia, ae manaia faatalitali mai, lea o le a lau atu nei tou suafa ia ma avatu tou passport e fina le ala foi i le Tulafono. Ia pei o le tulaga lena i nuu, ua misi atu lava oe i le tatou polokalame, o le matua faigata ia Toleafoa ona fai lenei polokalame pe a le auai lau Afioga i le Tamaitai Maota. Ia, malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama Toleafoa, faafetai foi mo le tapuaiga, ia faafetai foi mo le faaauauina pea o le tatou polokalame, ia aua le maimoa faafogafoga mai foi o le mamalu o le atunuu, polokalame e pei ona masani ai i lea taeao ma lea taeao. Ia, faafetai foi i le taputapuai atu foi i le faalavelave foi na ou alu atu ai. Ia aua foi o au nei fai atu, o au e lua tuagane. O le tuagane e faape, e pele. Ma le tuagane la e faapelepele. O le tuagane pele la, la i Samoa. Le afioga ia Leota Leuluaialii Tapunuu. Si ou tuagane pele la lena la i Samoa. Ia, a o le tuagane faapelepele la lea lea i nei, lea i luga nei i o i o le laitiiti lava lea o le o le matou vaega. Ma e ala la ona ou faaigoa foi lea faapea e faapelepele, aua e fiu lava si vaega la i Samoa ma Niu Sila ma se se i valaau atu ai i le tama lena pe maua mai sana fesoasoani a i lea faalavelave. E kasi leai la, leai. E leai la, leai. E fai lava tatou ia aua. Tusa la ua, ua kiga mai ia oe le. E le fetaui le mea lena. E fai lava tatou ia aua le faalavelave fua i ia Avii, ua o Avii o le igoa lena o si ou o si ou grandpa, si ou grandfather le. Aua le faalavelave fua ia Avii e, a o Vii la e alu e sali salamo. Ia o lea la ua tulai mai nei la le faalavelave Toleafoa ua maliu le tuaa o le faletua. Tuaa tama o le faletua. Ia, ou alu loa lea ma agai ou kamai iekona. Toeitiiti lava ou mao i le tupe o le lulu. Manu e fiu le taitai sili e faatali le lulu. Ua ou alu ma le tupe. Ia, lea sa vaega foi lea te saunoa. Ia, vaai le lelei tele o le nofo toatasi. Ia, lea ua lele le vaalele. Ia, ou te le iloa po o fea na i ai ua lele le vaalele. Ia, ma taunuu atu lava Toleafoa. Ia, matou o loa ave le matou sii. Atu nai au tamai ie e lua na ou latou ma au. E i ai foi la si ou uso e laitiiti foi e uma loa au o ia, soo loa ma le pepe lea ua tupu ai le faalavelave. Ia, ma si ou kei foi i ai i o le tama foi o si ou uso. Ia, ua matou o uma nei ua matou tuufaatasi. Sau foi lea o si ou uso ma si ana foi ia tamai ie. Ia ua tolu ai loa ie a. Matou o loa Toleafoa ma le matou seleni, manaia lava le matou seleni na maua i lea tamai taimi puupuu ua valaau mai ai ma tuufaatasi loa le. E sao lava le tala faa-Samoa o le tele o lima e mama le avega a. Ia, o matou ia la, e matai uma lava le vaega lea seia vagana le faletua e le matai a. A lea la ua faapea mai loa, ia, ia oe aunty e, e te alu e ave le tatou sii a, o au la ua ou aka. Fai atu, oi ia, e le se mea leaga ai. Toleafoa, matou o atu loa o kali mai matou e le aiga. Fai atu foi, e lua ia tamai ie na ou alu atu ma au ma le ma le ie a si ou uso, ia ua tolu ai matou ie. Pau lava la le ie lea ou te iloa Toleafoa, o le tofa a. Ou te maitaua lelei to, se ua galo. Ia, alu le tofa a le aiga Toleafoa, ua uma foi ona fai le tamai tauloto ua galo ma, tele mea galo le ie galo le tauloto. Ia, ave le tofa a le aiga. Ia, ua ou le iloa, ia, ia alu atu ma le isi ie na ou te iloa e aoga lava i le aso o le toeaina. A, ia, ta'i le ie alu. Ia, toe tasi loa le ie lea e totoe, ua ou le iloa po o le a le mea, le igoa o lea ie. Ia, ou manatua loa, tofa la ua uma ona alu a, ou fai atu loa, ia, a o le faasoifuaina lenei o le A o le faasoifuaina lenei o le toe ta'i atu le ie mulimuli ia. Ua ou vaai atu lava la i lou tuagane, ua pei foi lele ua ma. Ua mamai loa, fai mai foi faaloaloga a si aiga. Tele mea e alu le ie faasoifuaina. Toe galo na ave lafo a le aiga. O lea ou te iloa uma lava mea tapena. A ua galo, se lea, se leitioa foi a le failauga foi lea, a alu e tu se pi e lelea uma atu ona ma. O lenei la ua uu nei e lou uso le 500 na ou fai atu ai, tuu le tupe lena e fai ai lafo a le aiga. Lea la e negonego mai lava lou uso ma ma tau faailoa mai le tupe lenei e le i ia faasoifuaina ifo ai mai le foi faaloaloga a si aiga i tulaga faatupu foi ma tulaga faatamalii, masani ai foi aiga tautupu ma aiga tamalii, ia so o se aiga uma lava i si o tatou atunuu e faataua ia latou le faa-Samoa ma le faatupu. Ia, ua sa, ua ke masani lava la i nai ou tuagane pe a matou o e, pe a matou o e ave ia sii, e matou te savalivali mai lava e leai se mea Toleafoa. Pau lava le mea matou te omai ma matou na o le faatamalii lea na ta'i mai ia matou. A o palapala malo ma mea uma e toe foi. Ia, sau lava lea ua mafiafia ou lima i le uuga o tupe. O tupe lava nei na matou o atu ma matou, o lea ua toe faaopoopo mai foi, ua atili ai le mafiafia. Ia, vaai mai loa la o si ou kei lea, Aunty, o la uma tupe. Ia, Toleafoa, ia, o se faamoemoe matagofie foi lea. Ia, te iloa, ia, o le tapuaiga a lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, ua mafua ai. Ia, ua leva la ona uma le faamoemoe. Ia, ae na ou manao ou te mafuta atu pea i nai ou kei, ia aemaise foi si ou uso ma si ou tuagane. Ia aua a toe sau foi i lalo nei, e le iloa foi le taimi e toe alu ai i o i luga i Brisbane. A, tai foi i le mamalu o le atunuu, ia, nai paaga a le tatou litio, ia oe foi ia asiasi ae foi ina ua iloa la ua te i o i Brisbane, ia viia le Atua. O le faafetai lea i le Atua Toleafoa, misi mai foi tatou paaga. Ia ou te iloa o le a tatou alu sipese, ia a o tapena le malu taeao aua le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Matalia la pena lea Ainuu. Ia e le i alu atu la se pese. E ai mea na e lua ona ou matauina i lau malaga. O le mea muamua lena le faalogologo atu, ia ua e taua ia le ie lea mulimuli. Ia ua ua alualu nei ia taumafaiga ua e le iloa loa le igoa o le ie. Ia ona faapea loa lea o le ie o le o le a? O le soifuaina. Faasoifuaina. Faasoifuaina. Ia o le mea la ua ou mafaufau ai, o mafaufau i le suafa o le le alii faasalalau lea na lea sa i o i Amerika lea na faia le mea foi lale, lea na fai atu i i Samoa foi lale, a, se ua le aoga ganu o le au Samoa ia. Ua tutusa la ma le igoa o le ie lea, le igoa o le ie lea, a. Matalie foi, ia na e sao lava, a, e faafetai foi ia faalogologo foi, Leai o le ie e mulimuli, a, o le ie foi lea e fai ai ie. A, tusa, tusa lea ua e fatofa atu, a, le ie e fai ai ie, a, o le ie e aua le foi lea le toe aso o le, o le foi lea, ia, po o le, o le foi lea o le usugafono, ia, po o le tuua foi o le Malo i le tuaa, a foi lea o le faletua o le faifeau. Ia na la e sao lava. A, faafetai foi ia le vave o lau saikolosi. Ia na o le eseese lava o suafa, a o le ie lava e tasi. A, ia o le tulaga na mea muamua na, e manaia foi le faalogologo atu foi i le, ia e tatau foi ona faalogologo mai foi le tatou au, au mafutaga, a, mm. Foi na i ai le pina le, po o fea mea na, na pau la mea la te faatali ai, a, po o la te mea mai ni matou lafo o le tapuaiga. Ia tatou ia se tatou pese. Mike, ia mai se viiga o le Atua. Ele. Viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese EFKS mai Falealupo pei ona outou faafogafoga mai ai ina ua 17 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Faafetai lava Inuu mo le avanoa. Ia, ou te manatu foi o lenei itula, ia, o le viiga o le Atua na saunia e le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Falealupo, ia, o le o le tau le taua, o le tau le taua lelei, o mai aso mae, ia tatou finafinau tau le taua. E faapena le agaga o lenei taeao, faapena foi ia tatou mafaufauga faaleagaga i lenei taeao. E ta te mafaufau, tatou mafaufau, pe mapeva foi le tatou mafaufau, tatou te mafaufau po o a mea o lo o tuuina mai e le Atua e fafagaina ai tatou, ia aemaise foi e faamalosi ai tatou i le tatou finauga o lo o i ai nei. Tatou te le savali fua, tatou te savali i ai Lona mafuaaga. O le taua o lo o i ai tatou e le faigofie le taugata o le soifuaga, aemaise foi mea o lo o tulai mai totonu o si o tatou atunuu. O le mafaufauga i lenei taeao i totonu o le tusi o Iopu, o Iopu muamua a o lona fuaiupu e 6 ma le 7, e faapea foi le fuaiupu e 82 seia oo i le 12. O le fuaiupu la e 6 faapea, Ua oo i le tasi aso ona o mai ai lea o atalii o le Atua ua tu mai i luma o le Alii. Na sau foi Satani faatasi ma i latou. Ua fetalai atu le Alii iā Satani, Ua e sau ea mai fea? Ona tali mai lea o Satani i le Alii, ua faapea, Ua ou sau, na ou feiloai, na ou fealualuai i le lalolagi, ma fesavaliai. I le fuaiupu la e 8, faapea, Ua fetalai atu le Alii iā Satani, Ua e ua e mafaufau ea i lau auauna o Iopu, auā ua leai se tasi e tusa ma ia i le lalolagi, o le tagata ua sao lana amio ma le amiotonu, o le ua mata'u i le Atua ma aloaloese i mea leaga. Ona tali mai ai lea o Satani i le Alii, ua faapea mai, Ua mata'u fua ea Iopu i le Atua? Ua e lē siomia ea i le aupā o ia ma lona fale atoa ma ana mea uma i itu uma? Ua e faamanuia le galuega a ona lima, ua e faateleina foi ana manu i le fanua. O le tele o taimi tatou te mafaufau ai faaleagaga i le tatou polokalame o le malu taeao, e ta te mafaufau i lea pito ma lea pito, pe o le a se feau, o le a foi se mafaufauga e faamalosi ai tatou. O lo o taua mai ai i i, ia le feolaiga foi ma le mafutaga foi e talatalanoa ai foi Satani, talanoa mai le Atua. Ioe, o le taua o laina ia e faamanatu mai tatou, e i ai lava Satani i mea uma na tatou te i ai, e oo i le vaitaimi o Iesu, e oo i le taimi nei, e i ai Satani ia i tatou. Fefeloai solo Satani, fai mai ua oo i le tasi aso ona omai lea o atalii o le Atua ua tutū mai i luma o le Alii, ae na sau ai foi ma Satani faatasi ma i latou. Fetalai atu le Alii ia Satani, ua e sau ea mai fea? Ona tali mai lea, vaai, ua tali mai Satani. Ua tali mai, o le Afioga Paia lena a le Atua, ua tali, ua tali mai Satani, ua e sau mai fea? Ona tali mai lea o Satani i le Alii, ua faapea, Ua ou sau na ou fealuai i le lalolagi ma fesavaliai ai. O le tulaga lena o lo o i ai ia tatou i le taimi lenei. O le lalolagi o le mea tele, ae lea fai mai e fealuai ai Satani. E le na o Samoa e fealuai ai Satani, e le na o Ausetalia e fealuai ai Satani, e le na o mea foi lea e fai ai le tatou polokalame e fealuai ai Satani. So o se mea lava e oo foi ia te oe o la e i ai Satani, fealuai solo. O le uiga lena Satani o lo o faamatalaina mai ina ua fesili atu ai le Atua po o fea na i ai. O le mafutaga lena a le Atua ma lona nuu mai anamua. E oo mai i le taimi lenei pei foi o tatou, O lo o fesili mai foi le Atua ia i tatou. Ia, o lo o faapena foi ona tali atu foi Satani i le Atua. O le tali lena a Satani, o lo o taamilomilo solo Satani. Tatou see mai loa la i le Feagaiga Fou, i le tusi lea o Mataio o le Feagaiga Fou. Le Mataio e 4, a o lona fuaiupu e 9, faagata mai i le 10, ou te faitauina faapea, Ona fai mai lea o ia ia te ia, Ou te avatu nei mea uma ia te oe, pe afai e te faapaū mai ifo mai ia te au. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia, Inā alu ese ia oe Satani, auā ua tusia, e te ifo atu i le Alii lou Atua. Ua na o ia lava e te auauna i ai. O le agaga o le tusi lea o le Mataio i le nai laina ia na faitauina ai, o lo o faamanatu mai ai i tatou le mea na tupu i le tatou Alii Faaola. Ia, le amio lea Satani e tafao, fealuai solo Satani, ia ona sau loa lea o Satani tauanau le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, e ifo atu ia te ia. Ia, faamanatu mai le tusi a Iopu, ioe, e tafao Satani, tafaofao solo Satani i so o se vaega o le lalolagi. Ona foi mai loa lea o Satani, manao e ifo atu Iesu ia te ia. O i le Afioga Paia le Atua, o lo o tatia ai se ata lelei lava mo tatou o tagata, o tatou o tagata finau, o tatou o tagata o lo o tatou taua se taua. Ua filifilia tatou i le tatou mafutaga e pei ona faasuafaina o le Maota o Samoa Viiga le Atua, tatou te tau le taua. O le a le taua lea? O le sailiga o le amiotonu. O le a le amiotonu? O le amiotonu o le Atua i fea? I totonu o si o tatou atunuu pele. Tatou toe manatu pe a faatusatusa atu i le tatou mataupu i lenei taeao. Ia, o le mea na tupu i le aso ananafi le susuga ia Laauli, faatoa taliu mai lana taamilosaga i le lalolagi. O ana pepelo uma sa fai i Utah, lena tatou iloa uma le mea na tupu. Ia, ou te matua ou faafetai lava, faafetai ia Tuilaepa ma le HRPP, ona o le lavapapale ma tulaga, a o tatou vaai, o tafafao Satani ma lana vaega. Ua savavali solo, ua o i o i Utah, foi ifo i Amerika i isi foi sitete, faasolo mai Niu Sila. Tatou iloa le mea na tupu i le tatou fono ananafi. Ua ou filifilia ai ma aumai lenei mafaufauga faaleagaga tatou te mafaufau faatasi ai. E le ni mea faapea e fatu, o mea ua tatou vaavaai, o mea ua tatou faalogologo ai i le mea na tupu ananafi. Talofa e! I si ona manao, o le manao o Satani ia ifo atu Tuilaepa. E le faigata ia Tuilaepa lea mea leaga o le tagata poto ma e malosi le mafaufau. A strong personal people. E faatoese ona o le loto faamagalo, forgive. A weak person seeks revenge, po o le taui ma sui. O le tulaga lea sa tatou vaai ananafi i le fonotaga o si o tatou atunuu, i le taui ma sui, i le taui ma sui. Ioe, tafao, tafao, tafao Satani. Na sau loa manao e ifo atu, ifo atu Iesu ia te ia. Tatou te iloa uma o Tuilaepa e, e tupulaga faatasi ma matua o latou uma nei. Ioe, o latou nei e laiti. Ae latou te le tupulaga faatasi ma le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. A le a le mea ua tupu? A tuu se isi itu, tusa o latou, tulou lava, o latou o fanau o matua e tupulaga faatasi ma Tuilaepa. A tuu se isi itu, ua manao le fanau e ifo atu le tama. Ua manao le fanau e faatoese atu le tama ma ifo atu. Tai pei o le mea lea na tupu ia Iesu ma Satani. Ua manao Satani e ifo. Mataulia foi Satani mai le tusi o Iopu. Sa tafao, feafealuai Satani. Ioe, ua uma ona taamilo solo Satani i itu e fia o le lalolagi. Ia ae oo mai le feagaiga fou i le tatou talatalanoa atu i le agaga o le feagaiga fou. Fai mai ua sau lava Satani e fai ia Iesu. taualo ifo mai. Ioe, o le a le feau taua o lo o tau momoli mai? O le a le feau taua o lo o tau momoli mai? Tatou te iloa lelei lava, faaletonu, ua faaletonu si o tatou atunuu. Ua manao le atalii e ifo atu le tama. Faapea le vale ia e faatoese se tagata ua na iloa o lea ua toilalo le tagata lea. O le manatu o tagata faapenei, a faatoese se isi, ona faapea lea ua toilalo. Leai, ia tatou iloa le faauiga lelei le soifuaga o lo o tatou ola ai. Le eseesega o le tagata valea ma le tagata poto. Le eseesega o le tagata o le Atua ma tagata ua faasavaliina e le tiapolo ma Satani. Le tulaga lena na atagia mai le aso ananafi ina ua uma le tatou polokalame matauina mea ua tutupu. O mea uma lava ia tutupu tatou vaai, le pogisa, le laalaa atu o le pogisa, laalaa atu tatou i mea e le taitai ona tatau ona oo i ai le tatou atunuu. O le tatou atunuu o le atunuu kerisiano, o le atunuu e malu i le aganuu, e faaaloalo. A tatou vaai ananafi i le sosoa atu foi o le Afioga i le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai le HRPP, le fetalaiga ia Lauofo le Amomua o le Tuiatua, ia faaolomaau atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e tusa ai ma le agaga ua faatoese le Fofoga Fetalai, faamagalo foi le Fofoga Fetalai i mea foi o i ai. Lea na avatu ai le mau a tatou vaai i le oso mai o le tiapolo, le oso mai o le alii lalolagi, oso mai e manao e faatoese Tuilaepa. Sa ou mafaufau e faatoese Tuilaepa o le tagata na fafagaina i latou, le tagata na faia Samoa, le tagata na ia aumaia ia auala mai ai le alofa o le Atua ia Samoa. Ioe, e faatoese Tuilaepa ia i latou na tigaina ai Tuilaepa ua latou manuia ai. O mea la na lea na tutupu mai, ua toe aumai ai le tala lea faamanatu mai ia i tatou i lenei taeao, le tala lea i le tafaoga a Satani. Na o o e tafafao, o e soli i tafafao, ae foi i Samoa e manao e faatoese Tuilaepa. A leai sa i Samoa Tuilaepa e na te fautuaina le Tamaitai Palemia fesoasoani le atunuu lea ua pagatia, o le tatou atunuu o lea ua taugata soifuaga. E le i tafao le Afioga i le Taitai Sili. Sa nofo lelei, fai pea lana tofiga, fai lana galuega o le faufautua. Sa tatou vaavaai ma tatou faalogo ina ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, ia, fautuaina le tatou Fofoga Fetalai e tutoatasi. O le a le mea ua tupu? Fai mai le saunoaga a le Fofoga Fetalai, ua ou faamagalo. Faamagalo. Ua ou faamagalo. Ioe. Ua tatou iloa lelei lava le mea ua tupu. E le faapea tatou te iloa, o tatou o Samoa aoaoina. E le faapea e te Vaega Faaupufai i le Afioga i le Fetalai i le FAST ona faapea laia lea e alagatatau. Leai. O le fautuaga sa avatu e le Afioga i le Taitai Sili, tutoatasi, tutoatasi. Saunoa le Fofoga Fetalai, ua lelei, ou te faamagalo. Ia, faamagalo foi le, le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa. Ae sau ia le susuga ia Laauli. Ioe, ua tafao, tafao, tafao i Amerika, tafao i Auseta, i Niu Sila. Sau, o latou manao e faatoese Tuilaepa. O le a le tulaga lena e tau mai ai i tatou, tatou finau, ia tatou inoino i ai, aveese auala ia, aveese. E le manaomia le tauimasui i le taimi nei, e manaomia e Samoa se faamama-avega. E le manaomia le tauimasui. Lea tatou vaavaai i le tulaga na tupu. Lea ua aoao mai le Afioga Paia a le Atua ia i tatou, aua ne i o tatou fefefe ai, aua ne i o tatou faanoanoa i ai, tatou inoino i ai, ma tatou finau, finau i le amiotonu a le Atua. Lea ua aumai ai nei tala mai le tala i le Tusi Paia, tala mai ia Iopu ma le tala mai i le Tusitala ia Mataio, toe faatepa ai tatou mea na tutupu. O le tala lena, o le talitonuga maumautu ua aliae mai i le tatou fono a le Palemene, o Laauli ona o le FAST, toe ona o le Malo o Samoa po o Samoa foi. Ia, o latou e le ni Atua, o latou foi o tagata pei o tatou. E le avea la ia tofiga ma tulaga faapena, o le a tatou amio faapei o tatou o le Atua. Leai, aua te faoa le galuega a le Atua. Tatou uma lava e tutusa o tatou o le fanau a le Atua, tatou te fefaamagaloai. Leva ona saili Samoa i se fofo e faauma ai nei mataupu. Ae alia'i mai foi i le aso ananafi, saunoaga a Fonotoe, ia, e avatu i le Fofoga Fetalai ae sae ai Laauli. Ae sa tafao, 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 alu atu manao e faatoese atu Tuilaepa, ae la e fai le galuega faafaufautua atu a Tuilaepa i o i le Tamaitai Palemia ma le tatou Malo. Faafetai Enu mo le avanoa, faalauaitele e le Atua Lana Afioga Paia i totonu o tatou loto, tatou maua le onosai, ia tatou inoino i auala faale-Atua ma auala pepelo. Faafetai lava. Ia, malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, tusa foi ma le tatou malu taeao i lenei taeao. Ia, ua fia talogo, ua taliga foi e fia faalogo, ia, a o e sausaunoa, ia, aua le malu taeao mo le mamalu o le atunuu. Faamanuia le Atua, maua ou manatu, ia, aua le talatalanoa pea i le Afioga Paia a le Atua e ala i le malu taeao pei ona i ai le tatou polokalame aua le faafofoga mai o tama ma tina matutua. Malo! Ia o aga lava na a Satani ia, na o le tafao, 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 ia e le sau ma ni mea lelei ae sau ma mea e tele ai le faaletonu o le tagata ia ma lona ia siosiomaga. Ia ae a malosi pea, faatuatua i le Atua, ia, viia le Alii e maua le ai faaleagaga, ia manuia le aso. Ia, leai la se eseesega Toleafoa ma le tatalo a le isi tatalo a le, ia, o le, se o vaega la ia, e le, e faasa foi lea le taumafa i le manufata, a. Ua le mafai tele la le fia taumafa foi o le aualii ia, ua afe atu i meaai a laulau mai meaai, a, matua strong lava o le mu mai o le kama le paumu, a, le ulu o kalila. Ia, o le mea loa ua, ia, se i saunia ifo ia se tatalo e, ia aua le taumafataga o lenei foi taeao. O lenei foi taeao, ia, i lenei foi aoauli, ia, fai loa le tatalo. Le Atua e, se ia e faamanuia i nei uluia. A. Ua faauluia le, ua faauluia le, le ulu o Kalila ona o le fia tausami. A. E leai lava la se eseesega ma le mea lea na e lauga ai nei i le taeao. A. Ua, ua, ua fia maualuluga. A. Ua tapatapa le faatoesega mai le Afioga i le Taitai Sili. Ia, ona o le fia, o le fia maualuluga. Ia, ae ui i lea, ia, e ua liuliuia. Faafetai lava. E ui lava i ia tulaga uma lava, e le faigata ia Tuilaepa ona faatoese. E le faigata, a lea sa faatoese ai ia Tuilaepa ma faamalulu foi, ae le faigata, ona o le, o le, o le, o le ala lena o le manumalo, o lou faatoese. O le ala lena o lou manumalo. Ae pei o le mea e atagia mai ai, Tafao, tafao, tafao Satani. Ia, leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua ia Iopu, a, fesili atu ai le Atua ia Satani, ae fai mai Satani, sa ou tafao. A, pei e le faapena la le ata lenei. E le faapea e tafao, tafao Satani na sau fua la ia lea ave faamanuiaga a Iopu. A, sa tautua ma le faamaoni Iopu. Malo. Pei e faapena le agaga ainoa o le, o le afina le tatou faasoa i lenei taeao. Manaia foi le faamalosi e toe faamanatu ai i le mamalu o le atunuu. A, Aua o lea sa e saunoa o lea sa fai e Tuilaepa ia le, ia le Malo. Ia, e i ai taimi e i ai lape o mea o tala, e i ai foi lape o mea o lauga, pe afai o outou o ni tagata e i ai se mafaufau ola mai le Atua. Ae afai na o mafaufau faa-Satani lava, ia, o, na o mea lava Satani tou te, tou te fetagofi i ai. Aua o lea e fai mai ia le Mataotusitusi, Toleafoa, e le i faia e Tuilaepa Samoa. E sao, ae o le mafaufau atoa o le poto ma le malamalama tele o le mafaufau o Tuilaepa sa fai ai fua, ana fuafuaga aua le manuia o Samoa. Apalai atu lea, talosaga atu lea fesoasoani, Talosaga atu lea fesoasoani, talosaga atu lea fesoasoani. O le a le mea lea ua i ai nei? E, ua toeitiiti lava leai se aiga e leai se taavale. Aisea? Mo mea o le faaaogaina o le o le mafaufau mai le Atua, lea ua faaaoga ai, ia tulou le upu ma le e to ia te au, ma faaaoga ai le mafaufau lelei o Tuilaepa, o lona atamai atoatoa, ia lea ua ua taumafai ai le le atinaeina o se tatou Malo matitiva masaesae sa i ai. Ia lea, o le a le mea ua i ai? Manaia mea uma, leai se mea faaletonu. Ua e le toe alu atu foi i Samoa, tiga na timu ae tu lava le vaalele i lalo ona e alu faatimu lea. Leai, ua pipii lelei lava le le auala o le vaalele e te na ona e alu atu lava e tuvae loa i totonu. O mea uma na, ia ae ui i lea, se leaga e le manatua e ni tagata a loto leaga ni mea lelei na fai e si Tuilaepa. Na o mea leaga latou te manatuaina. O le mea la lea, ia o le a tapie ese outou ma le matou live. Ia ae malo faafetai Toleafoa mo le upu faasoa i lenei taeao. Talitonu o le a tatou o i se tatou pese, ia ona taliu atu ai lea i Samoa i le afioga i le Ataatanoa o le Tiasa, ia aua foi ia tatou tala fou o lenei taeao. A tatou te le i o la i se tatou pese, ia e momoli le faafetai tele mo i latou o e o lo o lesitala mai pea. Ia o le i ai toatele foi nai lesitala ua tele le tatou lisi lea ua i ai. Ia o le tatou resitala ia, o lea lava e, o le vaiaso la lea e faagata ai foi ia tatou resitala i le aso Fa. Faagata uma ai lava mea tau tupe, te le toe manao e aumai ni tupe. Ae afai lava e te fia resitala, ia alu sao agai Samoa lou seleni. Tuilaepa Fetu Faiai e 50, Mauga Mu Faiai e 50, Lusi Pautalo Seualuga e 50, Maliu mai Pautalo Seualuga e 50, Namulauulu Esera e 50, Falealii a Tumua Vili e 50, Moana Moananu Faumuina, Moananu Nanai Faumuina e 50, Afioga ia Misa Laau e 50, Setuila Misa e 50, Eloisa Samoa Haitage e 50, Sione Haitage e 50, Taua Amituanai Fesili e 50, Lusi Amituanai Fesili e 50, Taueetia Taafua Sua e 50, Ronnie Sua e 50, Tapua'i Lefau e 50, Tau, Taufaiula Mekini e 50, Rosalia Usugafono Mupopo Mila mai Niu Sila e 50, Victoria Mataia e 50, Pasia Poepoe Mai e 50, Lemalu Feagaiga Poepoe Mai e 50, Onosai Tuufaanatu e 50, Moto Sagale e 50, Anastasia Toetu e 50, Maria Ulai a Maria Ulai e 50, Mose Ulai e 50, Mataia Afa Leatuvao e $100, Sagale Tuilaepa e $100, Fioga ia Gafo Pula Saluatele Moores e 50, Faletua ia Susana Moores e 50, Lesina Tuilaepa Leavai e 50, Selia la, Silia Laei Okene e 50, Lealofi Burgess e 50, Lupe Soloai, Lupe Soliai Faalupega Auelua e 50, Leafa Fetoai Auelua e 50, Taliaoa Puleloto Vaotuua e 50, Ufagalilo Taleni Paese e 50, Fiailoa Taateo e 50, ia ma le Afioga ia Gaseata Petelo Taateo e 50. Tulai mai le tatou tino i tupe o resitala $2,050, $2,050. Talitonu foi e i ai nai isi e le o lauina atu o latou suafa pe toafa, ia lea se i sue ifo le faamaumauga a Toleafoa, ia ona fofogaina atu lea o outou suafa, ia aua foi lau faafofoga mai. Ia, o le tatou vaalele lea na alu i le vaiaso. NU, o Ausia Po Teofilo, e 50, ia faapea foi Apulu Seaso Sauvao, e $50 lea na aumai ananafi, a ou te le i i ai i le fale ananafi. Ia lelei, o lea la o le a toe faamau lelei, ia aua foi le faafofoga mai le toe lauina atu foi taeao outou suafa. Ia, o tatou vaalele lea na alu nei i le aso Sa, ia, na ou faalogo mai lava i le, i le, i le, ua, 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 ua feosofai solo nofoa o le vaalele. Io. Ua tauai misa le pasese. Ai. E le... Ai. Ai, e le uma nei a tatou mga a, aua ke tafao tafao le mai Brisbane e sau e sau Ua lai osofai lea. solo le vaalele e le lelei ona, ona fai ia nofoa o le o pailate, ia o le afioga ia, a o le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia, faapea foi le afioga ia Sula Epifania Daisy e $2,000. $1,000 Lupe Soloai, Faalupega Auelua, $1,000, pea foi ia Reverend Esau Upulasi Leaana, ia, e $1,000. Tai lava. $500, Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Ross Tuiletufuga, pea foi le afioga ia Gafo Pula, Pula Saluatele Morse ma le faletua ia Susana, $500, pea foi ia Pasia ma le afioga ia Lemalu Feagaiga Puepue Mai, tasi lena $500, Alofipo Lepatuu, ia e $500, $400 Tupai Vaililigi, $400. Fa... E le i lauala numera a Tupai Vaililigi. Tupai Vaililigi, ia o au numera ia, o lea ua uma ona alu lau seleni, ae lea e le i vatua lou passport. O, lo, o au numera ia, o lau, o lau ulutusi, 00551, 005551, ia o le 098 i le 021 agai i le 098 040, faapea foi le isi ulutusi 005676, numera 113 501 agai i le 113 520. O le isi numera 005 677 le ulutusi, numera 111 521 111 540, le ulutusi mulimuli 004 952, numera 009 a 099 agai 021 099 agai le 040. Peletesite Namulauulu Tamasone, ia, tasi na $400. Tai lava. Seu, $300 Seumanu Matamua, Faalia ma le tausi ia Iasinta, pea foi le afioga ia Moananu Nanai Faumuina Leana le Tupufia, tasi na 300, Malama Mateai Pualau Faavela e 300, afioga ia Gafa Sefulu Paauli e 300, Saisola Iese Saisola e 300, Lesina and Bernard Tuilaepa Leavai 300, pea foi le faletua ia Situila Misa Laau 300, ia ma le uso ia Maumau Salafa $300. 200, ia o Lolo, Lolo Fietele Gataivasa Soliola e $200, Toalima Siifua Pope e $200, faapea foi ia le fesuga ia Vui ma le faletua ia Moli Lauofo e 200, Mafa Anau, ia e 200. O au numera ia Mafa, o le o lau ulutusi o le 006988 ma le isi ulutusi o le 006980. Ou te iloa Mafa na ua malaga atu au tusi, taunuu atu au tusi na e fesootai mai lea se i tau mai numera o lau tusi. Ia, a o le i alu, e le ave le tatou lisi seiloga lava e maopoopo lelei mai faatoa alu loa le tatou lisi, ia a o le tatou seleni la ua i Samoa. Faamaopoopo Samoa ua malepe, faafetai. Ia, o le tai $100, Taufaiuga Mekini, ia na ua avatu, MP na ua i ai, Gaseata Taateo, $100, ia, na o le ulutusi foi la 006930, ia a lea o lo o maua mai ou numera. O Mutasi, ia na ua avatu ou numera, 006966, ia o le ulutusi lena, a o numera 139 301 139 320. Faapea foi ia Fetine ia i Toilolo, ia na ua avatu lou ia au numera ma lau ulutusi e tasi. Ia o le tatou vaalele lena lea na lele atu nei, Talitonu, ia, po o lenei aso e toe faalelei ai faamaumauga, ia, ona ave loa lea o faamaumauga, ia, aua le tusi i lalo o lou suafa, tusa ma lau seleni la ua alu. Tatou vaalele lea e fia lele nei lea. Le aofaiga la o le seleni lea na alu i le vaalele la, e $11,200. Ia, na ua uma ona faafofoga mai le mamalu o le atunuu i le Aso Sa i le seleni tālā Ausetalia ma le tālā Samoa, na ua uma ona lele atu i Samoa i le Aso Sa, ae toe lava o suafa, ia ma ulutusi ma numera, ia o lea e fia faamaumau lelei e au ona avatu ai foi lea po o taeao po o le Aso Faraile. O le tatou lulu, o le tatou vaalele lea e fia lele nei i le aso 28 o lenei masina, le Aso Sa lea o le a sau nei, ia o lea e sue se tatou pailate. E le i maua se pailate. Afai o le a leai se pailate, o lona uiga o tatou o le a o i le vaafi. E na o le ave vaafi la lea ua maua, a o lea e fia manaomia le pailate e alu i luga e vave ai ona oo. Ia, o le Afioga la, ia, o le Afioga i le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamaalii Togatuki, ia ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, ia e $700, se i popo mai oe Alii Tolafoa. Ia faapea foi ia le, le uso ia Maumau Salafa, ia o le tietie faafa ai lea o Mausalafa. Faafetai lava uso, lea ua uma mai ou pepa, ia o au ulutusi la mo lenei aso, 005596 111 901 agai le 111 920, le isi ulutusi 005693, ia 113 841 113 860, 005728 le ulutusi mulimuli, 114 541 ma le 114 560. Maumau Salafa, ia o pepa na. Faapea foi la ia le fetalaiga ia Falealii ia Tumua Vili, faamolemole se i fesootai mai ia le numera lea o le 0416 547 015 e fia manaomia au ulutusi ia ma au numera ia a o le i malaga atu le tatou vaa lea i le Aso Sa. Ia, faapea foi le tina ia Tina ma Meafua, ia lea $200 lea ua mautu mai. Faapea foi le $100 ia Tuivaiti Lafoga Taofinuu, faafetai lea ua maua mai. Ia, faapea foi la si ou nephew lea ia Faumuina Pouesi Tagilima mai Brisbane, ia lea ua, o lau ulutusi lea ua i ai o le 005 278, o ou numera 105 541 105 560, faapea foi Kenese Finau, afioga foi ia Samalaulu ia Mua, ia o lau ulutusi 005370, ia ma numera 107 381 107 400. Ia, e i ai se taimi i lenei aso po o taeao o le a lafoina atu ai a outou tusi, ia ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, ae ou te talitonu ia, o le a faamautu lelei, toe lau uma atu foi lea taeao o nisi o tatou, ae o le a tatou o se pese, fesootai loa tatou tala fou manu o tele le taimi. Tasi lava sina mea lea Ainuu, fetineiai. Ia, lea na lafo atu ana tusi i le aso ananafi. Ia, tasi lea na pepa lea na alu i le, tasi lea na tusi lea na alu i le malaga lea talu ai. A o isi ana tusi e lua lea na alu. O lana ulu tusi la lea fetineiai pe a taunuu atu pepa o le 006923. Ia, o le ulu tusi lena. O isi a tatou ia na taunuu mai ananafi a latou finale taitasi a latou pepa, fai mai le Ainuu, ia, Ausia Po Teufilo, ia faapea foi le fetalaiga ia Apulu Seaso Sauvao, ia latou na lea na aumai le latou tusi ananafi, ia faapea foi le susuga ia Mataiaafa le Tuavao. Ia, o le a faamanino atu i le aso a taeao. Ia, a pei o tagata na lea na aumai ananafi, susuga ia Mike, lea na tuu mai ia te au, faamolemole Ainuu, tai lava mo le avanoa. Malo, faafetai. Ia Mike, aumai se viiga o le Atua, tatou o sao loa ia Atanoa aua tatou tala fou. Faafetai ia Iesu te Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Manaia le viiga o le Atua, viiga uma, ia o viiga i luga, e leai ni viiga i lalo nei. Na o viiga i luga, ia afai e te fia fai viiga oe i lalo nei, ia, alu e vaai ni ogafai la e faia, e lagia lou viiga, e lagia lou viiga. Pau, na o viiga o le Atua i le lagi i luga, ia o mea uma e faia e le tagata ola i lenei lalolagi, ia na te viia ai lona Atua silisili ese i mea uma. Faamolemole, a, o Afualo M, ia o lea o lo o faapea mai ia le saunoaga a le Failautusi a le Mafutaga HRPP Aukilani, ia o le numera lena lea sa deposit atu ai lou seleni, ia ma faamolemole po ua lafo atu au ulutusi. Faasilasilaga lena lea e aumai e le le susuga i le Failautusi ia Nunu Faasina Kepao Asu, ia o le numera lena na avatu, ia e lafo mai lau deposit, ia ae faamolemole pe ua lafo atu au ulutusi Afoa M, ia fesootai ia Nunu Faasina Kepao Asu i le numera o le 0212 089 9420, 0212 089 420, ia, mo nisi faamatalaga se tele, ia, aemaise foi pe a fia faatau sau tusi lulu. Ae mo le Maota Samoa, viiga o le Atua, o 416547 015, fesootai mai ai au, ia po o le Afioga foi i le Tapaau Faasisina, pe a e fia manao i se tusi lulu. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le ataaatanoa i le tesa i luga o le tatou laina, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lenei taeao matagofie. Malo lava le soifua manuia, malo le onosai, ia malo foi le tautua atunuu, ataatanoa tesa. Taeao matagofie. Ia, malo foi le malaga manuia. Mea sili faafetai o lena ua e toe foi ane, ia, i le faaauauina o le tatou polokalame i lenei taeao i le maea ai foi o lau faigamalaga atu i a foi, i luga atu i a foi, i i luga atu i Queensland. Ia, mea sili faafetai lea ua tatou feiloai ma le fiafia i lenei taeao. Faatalofa atu ai foi i le Afioga a Toleafoa i lenei foi taeao i le tatou polokalame. Ia, malo le soifua ma le lagi e mama, faapena foi ia le susuga ia Mike. Ia, ona ou faatalofa atu ai foi lea i le paia maualuga o lo tatou atunuu i Ausetalia ma so o se tafa o lenei lalolagi, nai o tatou matua matutua, ia o lo o taputapuaia pea ia faiva ia o le polokalame ia o lea aso ma lea aso seia oo mai ai foi i lenei taeao. Faatalofa atu i lo outou paia maualuga, ia aemaise foi le aao tusitusi o le polokalame i luga o upega tafailagi, le YouTube, ia ma le api o foliga. Ia malo lava i lenei taeao, e viia ma faafetaia le alofa ma le agalelei o le Atua ua tatou tulai mai ai foi, o tatou aulia mai ia lenei foi taeao matagofie o le taeao i lenei foi aso fou, ia ua tatou mafuta ai le aso 24 o le masina o Aokuso 2022. Ia silafia i lenei taeao e viia pea le alofa o le Atua. Faafetai. Toleafoa ma Aunuu. Malo le soifua manuia. Tatou taufai faamalo i le agalelei ma le alofa o le Atua, Afioga le ataatanoa le tesa. Ia, faafetai foi tapuai atu lau Afioga, ia, a o faimalaga atu foi, ia, ona o nai faalavelave laiti foi a le aiga, ia, lea ua tatou toe mafuta, ia, ae faamalo faafetai mo le tautuaina o le mamalu o le atunuu i aso uma, ia, a o toesea ai foi ma le tatou polokalame, faalogologo mai foi i nisi taimi, ia, malo lava le galulue. Ia, ae o lea na ou faamatala ia Toleafoa ia nai au tamai ie e lua na ou alu ma au i le maliu. Ia, o le maliu, ia, o le maliu o le tuaa, o le faletua o le faifeau, o le tuagane o le faifeau i le Ekalesia lea Emanuelu. Ia, na la na ou alu ai, lea la na ou fai atu ia Toleafoa ua alu atu foi toe maua ifo le isi tamai ie i luga, ia ua tolu ai nei la ie. Ia, ave loa lea o le sii, ia, o lea ou te manatua lelei, e fai le tofa a le aiga, ia na muamua lava taai le tofa, aua foi faigata le paia i le afifio o aiga, ia, alu loa lea o le tofa, ia, ou tilotilo atu o la e tuu mai isi ie e lua, fai atu, ia, avatu ma le isi ie lea, e taatia atu i ina, ou te iloa e aoga lava, e i ai lava se vaega o le aso o le toeaina e aoga ai, ia, ua kai le ie, toe tilotilo atu i le isi ie la e fua mai, le iloa po o le a loa le tala o le a fai ai, ou fai atu loa, ia, ae mo le tou aiga alii, o le faasoifuaina lea. O le faasoifuaina lea a le tou aiga. Ua fai ai loa foi au tala malie i ai, ua ou le iloa po o le a le igoa o le a alu ai le ie ua galo. Ia, ae ui i lea, ia, ae faafetai tele i lau Afioga le ataatanoa le tapuai, ia lea foi ua tatou toe feiloai i le agalelei o le Atua. Toleafoa? I, faafetai lava. Ia, ua e vaai atu la, faalogologo mai le ataatanoa. Ia, ua toe manatua ai le igoa o le sui faasalalau foi lea na fai lana tala i o ina ua o atu leoleo e tutuli i fafo ia, a. Ia lea na fai mai loa le alii faasalalau lea, fai mai, ia, finale ua le aoga ganu o tatou Samoa ia, a. Ia, pei e tau latalata le igoa o le ie lea na taua e Nu'u i le suafa o le alii lea. Ia, pei o le tulaga lena e i ai Atatanoa, ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua maua foi le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie. Ia, sa fai foi le tatou malu taeao i lenei taeao. Ia, sa ou taumafai foi na le faamatala le Afioga Paia a le Atua e tusa foi ma mea na tupu i le aso ananafi, ia, o lo o aumai ai se ata faataitai e faapena ona tatou faamausaliina le tatou faatuatua, tatou te savavali, e i ai le tatou faamoemoega, sailiga o le amiotonu, e ala foi i lenei lulu o tatou faaigoaina o le lulu o le sailiga o le amiotonu, o lo o faapena ona tatou talitali ai. Ia lea ua aumai le tali fiafia mo tatou se vaega muamua, ia lea ua toe foi toe faataunuuina ia pe ua toe faaauauina le isi 5 tausaga o le Ao Mamalu o le tatou Malo. Ia o se patipatia le alofa ma le agalelei i le aso ananafi ma tou faafetai i le Atua. O le tasi lenei mea e foliga mai faa ae matonia foi a Atatanoa, ia sa matua mulimuli lava si toeaina o Tuiatua Tupua Tamasese i campaign a le vaega lea. Ia sa fai taaloga foi na na matua malaga mai luga ia le tele o faamatalaga, matou te o atu loa i totonu, ia lea la ua tatou vaai i le aso ananafi, tali lava le Atua i le aso ananafi. Tali lava le Atua i le aso ananafi, faaauau le 5 tausaga o le Ao Mamalu o le tatou Malo po o le Afioga foi i le Tuiaana. Ia lea la na tatou iloa uma le mea na tupu, a o fea la le Tuiatua? O fea o i ai isi toeaiina sa taumulimuli, a, mo mea o folafolaga, mo folafolaga pepelo ma le taufaasese ma le taufaasee. Ia la ua e maua foi lea. Ua le aoga atoa se mea lava fai atu lea, lea foi e afio le Tuiatua ia e tautua tagata nei, a, mulimuli i tagata nei. Ae ua sauga le resort, leai ma se tulai mai. Ia, pei o tulaga na o ata faataatia. Tau faapio ua le mafai ona pio. Ata faataatia lea lea na saunoa mai ai le tusi o Iopu lea na faitau atu nei. A, fesili atu ia, o atu atalii o le Atua luma o le Atua, fesili atu le Atua ia Satani, o fea na i ai? Ae fai mai Satani, sa ou tafaofao solo i le lalolagi. Faapena uma mea na tupu ia Lāuli. A, leaga, fea na i ai? Tafao solo i o, sau loa manao loa e fatuese ia Tuilaepa i le aso ananafi. A, ia, pei o le tulaga lena ta talanoa, e le ni mea natia. O tatou o tagata o le Alii, faamatala atu le Afioga Paia a le Atua, ia tatou malamalama, ia tatou o faatasi ma le Tulafono, ia ma le Afioga Paia a le Atua, o lo o mai ai le Agaga ia tatou, savali i mea sao. E le faapea tafao, tafao, tafao ma sau manao e faatoese Tuilaepa. Ia, a o Tuilaepa foi o ana galuega lelei uma lava ia lea ua manuia ai. Aua la le fafaga faga e Tuilaepa ona e maua foi o le ata manao e faatoese se toeaina tigaina e fai le Malo. Pei o le tulaga lena, pei na le atatanoa. Ia, pei o le tulaga lena ua amata ai tatou i lenei taeao. Ioe, malo, malo faafetai Toleafoa, aua e pei o le tulaga foi sa nofo foi ta ita ia ma ka mafaufau foi i le tulaga lea sa tulai mai aua ua leva ona fai folafolaga. A, a ia au la ia Toleafoa, e momoli foi lau faafetai i le Afioga ia Fiame, i le Tamaitai Palemia, ia ona o le tulaga lea na tulai mai ananafi. Aua e moni, o, e, e a foi o lo o i ai lava ia, ia, e mafai foi ona agai ia le, e mafai foi ona agai ia le, le, se, se finagalo foi lea, ia aua ia le tulai mai foi o le Afioga ia, le Susuga ia Malietoa Moli, a, o lo o i ai, o le tasi lena tama aiga foi lele ua ono mea ma ono matatau ai foi, ia, i le nofoaiga lea ua i ai. Ia, peitai ane, ia lea lava na fai, ua fai lava le mea sao latou, a, faauma pea ia le, ia le 10 tausaga, ia, a le Afioga a Tuimalealiifano, a. O le mea lena le isi lea na ou fiafia ai au ia, a. E leai lava ma se tulaga foi lele faapea mai ua faapea ma faapea, faapea faapea ia le tofiga, a. Lea lava ua agai sao lava ia le Afioga i le Tamaitai Palemia, faatulaga sao lava ia le toe faaauauina e le Afioga ia Tuimalealiifano o le tofiga o le Ao o le Malo, pei foi o Tuiatua, ia a o tulai mai foi lea i le i le tofiga o le Ao o le Malo mai le 2007 i le 2017. Ia o le mea lena e, ia au ia e ou te faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, ia aua e ui lava ina tele faamatalaga na fai ai, a, ia, a lea lava sa ua faaalia lava le, a, ua faaalia lava le alofa o le Atua, ua faaalia lava ia le fai mea tonu o le Atua, ua faaalia ai foi ia le mulimulitaia e le tatou atunuu, ia o le tatou Faavae. E ui lava la na o le tasi le nofoaiga lea na, lea na i ai ia le Afioga i le Tuiatua, lea na amata mai le 2007 i le 2017, lea na atoa ai le 10 tausaga o le, o le Afioga a Tuiatua. Ia, a o lea ua tatou malamalama foi, lea lava la mulimulitaia lava foi ia le Faavae na tatou i ai. 5 tausaga i le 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 faatulagana o le tofi, le tofiga o le Ao o le Malo, ia ae mafai lava ona toe faatu ia e le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia po o le Afioga foi i se Alii Palemia i se taimi o i luma, ia le isi 5 tausaga foi lea e faaauau ai ia le tofiga taua ma le maualuga lenei o le tatou atunuu. O lou faafetai lena i ai ia i le tulaga lea i le i pei ona i ai le aso ananafi. Ia o lea foi la, ia ua ua foi ua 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 nofo fale foi ia Satuiamaa i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu. Lona uiga, e le tatau ona toe i ai lava se isi faamatalaga e agai i ai i le i le i le vaega lea, aua lea ua maea ia ona faatalanoaina ia ia le mataupu ia e pei ona faaiugafonoina e le e le Palemene i le aso ananafi i Mulinuu. Lau Afioga Toleafoa. Ia o le isi, o le isi. Ia, saunoa mai. Ia, o le pei o le o lea la ua agai loa i le isi faamatalaga lea e fia fai atu. Ae te le i agai la i le isi tulaga lea a Tatanua, pei o lea ua e saunoa tonu lava i le mea na avatu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai o le tatou polokalame i inei i Sydney, Ausetalia, ona o le tulaga lena ua e saunoa tonu lava i ai, e le tatau ona tatou toe agai i ai, o lea ua manino le mata o le vai. E pei ona mataulia foi lava le Afioga Paia a le Atua lea na saunoa mai Iesu ma fetalai atu ia Petelu, a, o ai au? A tali ia Petelu, o oe o le Alo o le Atua, a, o oe o le Alo o le Atua Soifua. O le mea la lea o oe o Keriso. O le mea la lea e fai atu lota faamatalaga foi lale, ia, saunoaga a Iesu po o le fetalaiga ia Petelu, e le o oe a o lau Tama o le lagi na faailoa ia te oe. E faapena uma le mea na tupu i le aso ananafi. E le o le, e le o le Afioga i le Tamaitai Palemia, a o le Atua, a, o le Atua na faailoa i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, o le ao lea o le Malo o Samoa, faaauau. A, lea tatou te iloa o tatou o tagata tatou te faatuatua i le Atua moni, tatou te matuai malamalama le Afioga Paia le Atua, o le, o lena. Ioe, o le a lava ia decision uma lava, na foi le mua'i oso o Petelu ma tulaga faapena, na fai mai ia Petelu, o oe o le Keriso, o oe o le Alo o le Atua Soifua. Lona uiga, faapena foi le mea na tupu i le aso ananafi. Ia, o lea ua tatou vaai ai lava i tofiga a le Atua. O mea la ia taua o tofiga a le Atua, mea manino ma mea sasao. Ia, ua tatou vaai i le fiki o le tiapolo i le aso ananafi. Ia, Tatanua, fiki o le tiapolo, lea na fai mai le tusi a Iopu, sa alu tafao, ua tafao, tafao, tafao. Ia ua foi mai, manao e fatoese Tuilaepa. Oi sole. Ia, e saunoa ia lau Afioga i le Atatanua Tesa. Ia malo lava faafetai ia Toleafoa e tusa ai foi ma le le mataupu lea. O le o le o le o le taimi lenei, ia sa ou faapea po o le a se isi tulaga foi lele, aua o lea sa ou fia, o le o le taeao lenei i le 10 i le taeao, lea na amata ai le fonotaga foi lea a le faafaletui a le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, o le o le fonotaga la lea lea e e a foi e vaavaaulia ai ia sui foi o o supporters a le HRPP a i le fia faavaeina lea o le a o le o le o se aulagolago autu po o le mautu ia a le Vaega Faaupufai o lea o lo o faia nei i Petesa i le i le taeao lenei. O se taimi ia ona agai foi lea i ai pe a maea foi le tatou polokalame i lenei taeao. Ia po o a ni finagalo, o a ni finagalo o faaalia ai ia le faatulai mai o le o le amanaia lea o le lagolago a le a le a foi a le a le aulagolago a le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea la ua valaaulia ai mai ia o ma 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 foi ma sui taitasi. Ia a faapea e le o mafai ona auai mai sui a o o le va o supporters a le Vaega Faaupufai ia i latou o lo o alaala ma papaaao ia i atunuu e i ai outou i Niu i Ausetalia, o Niu Sila ma Amerika, ia o lo o i ai le form lena o lo o i luga o le a i luga o le o le page a le HRPP. Ia e faapena ona faatumu mai ai le form lena, ia ona aumai, ia ona o le tulaga lea ua, o lea ua, ua amanaia lelei ai ia le lagolagoina o le vaega lenei o le HRPP, ia e ona tagata lagolago. E manaia le, le manaia foi ia le, le vaega lena Toleafoa, ia ua alo lelei mai ai ia le afioga foi i le Taitai ia Tuilaepa ma Sailele Malielegaoi, ia ma le Vaega Faaupufai, ia e, e, e manaia lava ia le, ia le, le fai, fai ma, ma fai fonotaga, ia ma auai mai ia te outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia i fonotaga foi lea a le HRPP e mafai ai ona faaali ia so latou taofi i le faagalueaiina o le Vaega Faaupufai ia i lenei foi vaitau. Ia te masalo o se taimi, ia pe o le Aso Sa foi, ia ona maua lea i le Afioga i le Failautusi pe a faatalanoa ia i mataupu foi sa faatalanoaina i le fonotaga. Ia, o lo o faagasolo i lenei taeao, Toleafoa. I, malo lava, pe e nu saunoa oe. Ia, faafetai i lau Afioga i le Ataata Noa Tesa, ia, e tusa ma le faamanatu mai o le tulaga lea, aua foi faafogafoga mai o le mamalu o lagolago malosi a le HRPP o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Ia o lea ua uma o le faamoemoe lena lea e te saunoa mai i ai ataatānoa, sauga tonu lena o le faamoemoe. Ia a o ananafi, ia na susu atu foi nisi o lagolago malosi o le HRPP, a le tatou leitio nei. Ia e piki mai au i le airport ananafi, ia ma faaali atu le lē malie tele, lē malilie tele i le i le tala fou a Tipi Autagavaia. Faapea mai ana tala fou o le aso a taeao i le aso 25, o le a fono ai le HRPP atoa e sui so latou taitai. Ou te matua le malamalama lava i nei tagata po o le a le mea e o ai latou e faasalalau nei tala e le, e le, ou te fai atu lava ataatānoa, ana o atunuu nei lea e fai mai ai faiga tala fou lea a le itu lea a le FASA, ua leva lava na fetaui ma le ma le lima o le isi toeaina po o pe tauai foi i fuamoa ataatānoa. E, ia. E, aua ou te lagona e, aua e manatua foi, ia, manatua foi, ia, maua loa i le mea foi lele faapea, ia, a faapea o lea e, e maua atu sau seleni foi lea po o sau tupe mai le isi vaega, a, ia ona faapena loa lea ona, ona lipotia ia mea lelei uma mo le vaega lena e maua atu ai lau seleni, a, ia, a o le vaega lea e le maua atu ai sau seleni, ia, e tele foi lava tala e fai ai. Ioe. Ia talofa e la ataatānoa i le faafofogaaga a ia foi leitio ma o latou foi ia paaga. Ia na o mea pepelo, mea pepelo, mea pepelo. Ia, se, se tailo se ataatānoa. E manaia lea ua e saunoa tonu a tulaga lea ataatānoa, a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, aemaise foi paaga o le tatou Maota o Samoa Viiga i le Atua. Ia, lea la ua outou faalogo mai, tama ma tina matutua i mo mea o eseesega mo tatou tala mai Samoa. O lea e fono le tatou HRPP nei, ia aua foi le faatauaina foi o outou o lo o tatou nonofo i fafo, ia o faatauaina foi e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai, se latou auala foi lea e sootaga mai ai ma tatou, ia tatou aafia atu i le finauina foi o tele mea lelei tonu e manuia ai le tatou atunuu. O lau nei la lea e faataunuu ai le fono. A outou faafofoga la i news o lau vaega lea, oi o taeao lea e fai ai le fono. A outou faalogo la i news o le vaega lea, fai mai lea la fono e aveese Tuilaepa. Fono e sue se taitai fou. Ua outou faalogo la oe i le mea lea ua tupu nei, i le tulaga lenei a fina lea a Tatanoa, aua ne i o tatou fefe e tau tatala atu i ai, aua ne i o tatou fefe e saunoa atu i ai i luga luga o le alaleo, ia i le mea la e tupu nei i Samoa. O mea moni na ma le faamaoni. E le faapea e faapea mai latou o tatou e tauaso. Ou te le iloa ia oe Atanoa po o lelei lou vaai. O matua lelei lava lou vaai. Na ou vaai lelei ma lelei foi ou taliga, lelei lau faalogo i fina le faamatalaga lea e fai mai. A o la e fai mai o lo o ua solosolo lelei le Malo e leai ni o a ni mea, o ai na fai atu e corrupt, o lea e fai atu o le taugata le soifuaga. Lea o le mea lena e tatau, ia lea la ua fai le fono a le HRPP, a o lea ua aumai news a tatou mai Samoa, le mea tonu lava lena lea e tupu Atanoa. Ioe, o i la lea e sau ai nei, a tuu mai na ana faapea na la e te le talanoa mai i le taeao lenei ma faamatala mai, e faapena o le a talitonu tagata i nei tala pepelo. Ioe, o mea tonu lava na lea e tupu. Se faamolemole tatou ia fai mai tatou tala e leai, e leai. A tou mananao tou te fia iloa le mea la e o le a fono ai le HRPP, na tou o laia e fai faalelei ai ma talosaga i ai po o le a le tou fono. A le o tou o o tou mai fai mai ni faamatalaga faapena, e faasese ai le mamalu o le atunuu. Ia e le isi mea o i ai o te talanoa, e leai lava ma se isi o tama ma tina toe faalogo atu i na tusitala faapena, o lo o faalogo tasi atu lava i lau Afioga. Faafetai lava. Ia, ae Tanoa, ia, aua o lea e te susu i ai nei i le taeao, a, pe a uma le tatou faatalanoaga, lea pei e te susu i ai nei. Ia, ona o lea ou te vaavaai atu o lea ua amata ona talosaga mai le mamalu o le atunuu e fia faatumu le form lena. Ae pei lava o lou iloa, o le form lena na o tagata ua uma ona resitala lau Afioga i le Ataatānoa i le TSA. E pei lava na o tagata ua uma ona resitala e mafai ona latou faalogologo i le faatalatalanoaga lea i lau faalogo atu i ai. Ia, o tulaga uma lava lena, a o le autu lava o le o le autu lava o le faamaopoopoina foi lele o le aulagolago a le Vaega Faaupufai. Manatua foi o le tulaga lava lea sa i ai, e alu lava, e alu lava na o le na o le na o sui faipule. A, ma na o sui faipule, ae sa lagolago atu lava le toatele o le tatou atunuu, e le gata i Samoa nei, ia lea lava na vaavaai lava i ai i le taimi o le, o le, o le a foi, o le taimi o le faiga palota tele ia Aperila, a, lea na uma ane e toatele mamao ia tagata e lagolagoina na palotaina, sa palota ina toatele mamao tagata sa palota ia mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia, ae ona o le fetuunaiga foi lele o, o a o le tetele ma le laiti foi o, o itumalo faapalota, ia lena lea na faamanuiaina ai ia le Vaega Faaupufai o le FAST i le a foi i le faiga palota. A o le lagolago ia a le tatou atunuu, e le gata o Samoa nei, ia lea la ua apogi mai ma le, ma le aulagolago ia a le, a le lagolago le HRPP mai Niu Sila, mai Ausetalia, ia mai Amerika, mai Amerika Samoa, o, o lea lava la faatoa amata ona aloaia. Lea la amata ona faaloaia foi le lele e le, e le Vaega Faaupufai a le, a le a foi a le HRPP. Lea la e mafua ai ia le, ia le taeao nei. Ou te lagona, a, Toleafoa le mea lena e te saunoa mai i ai i le tulaga foi lea e, e faapea e a foi e, e, o lea la toe saili le, le a foi le Taitai o le Itu Agai. Ia lea lava ou te iloa o le, o le, o le faamatalaga lava lena lea o lo o fai e le media. Ae o le faalavelave, leaga lea ou te, ou te le o faalogo lava i se isi media. Na o le tasi lava le media se ou te faalogo ai o medias foi ia a le FAST. Ia, e, e i lou lava la iloa i ai, e leai la se taua tele. Ma lea foi la ou te iloa i le taimi lenei, aua o le, o le, o le, le, le afioga ia Tofa ia Ale, Ale Vena Ale, e pei o ia lava lena lea e, e alu lava ma faamataupu tauave ia le, le mataupu lea ua tatau ona sui le taitai o le HRPP. Ia, ae, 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 ae talatalanoa ma e faalogologo i faipule uma o le HRPP, ia, e leai o la lava e fiafia latou i le, i le, i le susuga ia Tuilaepa, i le susuga ia, ia Tuilaepa e taitaia pea le vaega. Ia o lona uiga la, e tasi lava la, pito tasi lava la le lipoti lea faapea, o lea la faatalanoa le taitaiga o le HRPP. Ia, ae pei o tulaga faapena, o mea na e tatau ona manino lelei lava i ai le tatou atunuu, aua na o le tasi lava le sui faipule lea i le, ia le, i le susuga ia Ale Vena Ale, lea o lo o alu lava ma fai mai, ua tatau ona sui ia le taitaiga o le, o le a foi o le Vaega Faaupufai a le HRPP. A o lona faalavelave, lea tatou te iloa uma lava, lea faatoa alu atu nei lava i le, lea faatoa alu atu nei i le tausaga lenei, a, i le palota lenei, lea faatoa alu atu. Ia, lea ua alu atu ua manao e sui. A o le mea se i talanoa muamua la, e talatalanoa faipule o latou po o le a le mea e fai. A o le tele o faipule, la e ave le latou lagolago i le, i le a foi, i le, i le afioga i le Taitai ia Tuilaepa Sailele. Ia, a lea e tasi ai lava le, le, le manatu lea e a foi e, e lea e tasi ai lava le manatu lea faapea ua, ua tatau ona sui le taitaiga o le Vaega Faaupufai a le HRPP, a o le tele o finagalo o lo o i ai sui faipule o le HRPP e tumau pea Tuilaepa i le, i le a foi lona tofiga o le taitai o le Vaega Faaupufai. E pei la tulaga na foi lea Toleafoa e ao ai lava ona manino ia le tatou atunuu. A o le aso lava ia, ia o le tulaga lena foi lele o le, o le tau faaumaopopoina mai, ia o sui lagolago po o supporters uma a le, a le HRPP, ia e le gata ia te outou i Ausetalia, e faapena Niu Sila, ia ma Amerika, ia ma, ma foi ma tulaga uma faapena. A Toleafoa ma Aenou. I, ia, o le tulaga lena e i ai e, e tatau ona tatou mataalia i, i mea nei, aemaise lava lau Afioga i le Atatanoa Tesa, aua pei lava na o oe lava le tatou media lea e i ai, ia, ae o le tele o media ia tatou i Samoa, ia, pei e, o latou na e lifa le latou aumai o tala finale, ia lea la e soona nunumi ai le lalolagi. O le tulaga tonu lena se mamanu, a o lea foi ua i ai le fuafuaga a le tatou, ia e le tatau lava ona tatou malolo i le mea lenei, ona ou te iloa, sole, a ta talanoa ua ta faalogo atu foi i isi aualii ia finale nei, sole, E pei lava e foliga mai e manatu o tagata nei o tatou e tauaso, ma tatou e leai ni tatou taliga tatou te faalogo i mea o lo o tutupu. Ia lea na ta vaavaai atu e talofa e, ia e le gata i le aliali mai o le finagalo i le tulaga e le iloa po o le faaituau ia po o le vaivai lava. E fai nai isi a tatou sui ia na fai mai luga o le polokalame lea faatoa ou talanoa nei lava, e lua tatou sui ua ave i le vaalua. O le isi na faitio mai ia te au i luga o le motugaafa o le faaleagaga, ia, a o le isi, o lea na talanoa mai i le uiga i le tatou Malo, o le mea la lea ta te mafaufau i tonu lava lea e tupu ai. Ia, o lea ua ta vaai atu, o le 50% o tala pepelo e na i ai, ia lea ua uma ona tatou talanoaina, ua malamalama le mamalu o le atunuu. Ae ona o le oso mai totonu foi nale, ia vaai lenei tala tele ua fai mai o le a. Le isi mea na ou faalogo ai i tasi isi tasi o polokalame a talanoa, fai mai, o le fono nei le a sau nei, o le fono nei o le a matuai tau i ai e le Fofoga Fetalai. Le a faamatala le Fofoga Fetalai, le mea lea e tuaia ai le Fofoga Fetalai fai mai na alu, na alu saofai i totonu o mea e i ai fai faalogologo i le mea lena. O le a matuai tau le Fofoga Fetalai. Ia, ae faalogologo mai la outou ia, o le a la le tala a le Fofoga Fetalai? Lea ua tali mai le Fofoga Fetalai ananafi, ioe, e ui, e ui lava, a, e ui lava e pei a ua ou faamagalo, ua ou faamagalo. Ioe. O le a le uiga o le upu lena? Aua na o le pau lena o le upu e sulufai ai le Fofoga Fetalai. E leai ma se isi mea e talanoa. E maua loa le ova a Mary, o le a le isi mea? Aua ana faapea e le maua le ova a Mary, faapenei e oso foi i luga o le faamasinoga. O le mea moni lava lena ma le faamaoni. E leai lava ma se isi mea e oso ai. O le a o le pau lava lena mea lea ta te vaai atu nei, e leai lava ma se isi mea e oso ai le Fofoga Fetalai, na o le faamagalo. Ia, ma upu ia faapea mai le Fofoga Fetalai, o au o le Pakia o le, o le, o le, o le, o le, o le FAST, o au na filifilia. A pei o le mea lena lea na fai atu ai le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, ia e malamalama i au galuega. Pe ke FAST, pe ke HRPP, once e ke Fofoga Fetalai, o oe e ke tu toatasi. It doesn't matter po o ai na filifilia oe. Ia, o mea na mo mea o excuse. A leaga ua leai se isi mea e mea i ai. A, o pau la le isi faaupuga faapea e le malamalama le vaega lea i le upu faamaualalo a le Fofoga Fetalai. O le isi la upu e soo ai, o ke ku, o ke nofo fua au o ae. Ioe, o le uiga lena o upu tusao. Tatou malamalama ma le nunumi o le lalolagi. Leai se isi mea e oso ai le Fofoga Fetalai. O outou uma lava na fai mai e alu atu loa le Fofoga Fetalai, ia, vaai ai i le mea lea ma le mea lenei. Ua la, lea ua fai atu e ese le Fofoga Fetalai. Aisea? Na ua iloa le mea e tatau ona fai. Ia, pei o le tulaga, e le faapea la o le a faatoese le Fofoga Fetalai ona tou lea fosi atu Tuilaepa e faatoese. Ua outou manuia ia Tuilaepa alii a ua outou omai alii. Mea la lea ta te fai atu ai finagalo i ai a ta talanoa, o le pau lena o le auala e faamalamalama ai mataupu faapenei, tatou o i upu faigofie. Ua le o le isi mea e oso ai, ia, na o le faatoese. La ua sao le move. Ia, lea foi ua faatoese ia le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, faamalulu atu foi. A o la e fai lava le galuega a Tuilaepa ia, fai le galuega a le Taitai Sili, fautua atu i ai, ia e tutoatasi. A ua le fautua ai latou, lea ua fautua atu ai le Afioga i le Taitai Sili ia, pei o mea na e i ai. O le isi la sui lea, o le afioga i le sui usufono lea e alu, ia ua latou faaaogaina ia lenei sui usufono e fai mai ai latou news pepelo. Ia ailoga lava na fai atu si toeaina o Ale i lena mea, a o la ua faalogo atu lava ua o talai lea mea ma lea mea ma lea mea. Ia e pei o le tulaga lena Afina a talatalanoa, o le feluaiga o le tiapolo, a. Leaga o le tala lena lea na aoaoina mai e le Tusi o Iopo i lenei taeao, fesili atu ai le Atua ia Satani fai mai sa tafao. Ia, tafao, tafao Satani sau manao e fatuese Tuilaepa. Ioe, ia, pei o le tala atu lena a talatalanoa e tusa foi ma na mea na tupu i le aso ananafi. Le mea lea na tulai atu ai Fonotoe, a, lea, lea, o le mea lea na tulai atu ai Fonotoe, lea e tulai ai Fonotoe leaga lea ua fatoese le afina le, le Afioga i le Fofoga Fetalai. Mataulia la oe Atanoa i uiga o mea faapenei, a, e, e i ai ia, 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 ia ai, e i ai ia mea e faatino ai lou salamo, e i ai mea e faatino ai ua iloa ua e sasi, ua iloa ua sese, a, e i ai la mea e tino ai. Leaga ua, la e mataulia foi o Fonotoe o le loia, o Fonotoe o le, o le tagata e loia e na te iloa lelei feliuliuai uiga o mea. O lea la ua fatoese le Fofoga Fetalai, le agaga la o le Sui Taitai o le, le, le HRPP, ia fai la ni ai. A, fai ni ai. Ua, pe a moni lou, lou, lou faamagalo. Ia lea ua tuu atu. Ae oso mai Laauli, a. Oso mai, oso mai lava i luga e, ia, o le mea la lea lea e fai atu ai lau faamatalaga o toe foi lau tala, saunoaga ia a Laauli fai mai, se ua pupu ou tino. Le leai se taeao. Leai sana mea lelei o faia ia Samoa. A fai mai ua pupu ou tino. Vaai atu Tuilaepa ua 40 tausaga. E le i mamulu mai se saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili faapea, Samoa, ua ou malepelepe ia outou, ua ou malepelepe i tala tagata. E leai ma se mea. Tasi lava le tala e masani ona ou faalogo atu Tuilaepa i ona aiga, toa le tai, tuu mai pea le polokiki ia. Tuu mai pea le polokiki ia. Lea la te vaai ai lea e filemu. Lea la tou vaai ananafi, lea la na faaoloolomaau le afioga po o le fetalaiga foi a Lauofo ananafi i le Fofoga Fetalai, aua o ia e pule. O ia e pule. Ae oso mai, oso mai aisea? Leaga la e iloa e le Fofoga Fetalai, o le isi mea lena sosoo fai le Fofoga Fetalai, ia ua lelei. Moni o lau faamagaloga, ia, o le vaiaso lea, tatau ona toe faaee mai Tuilaepa ma le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le, ma le hero ia Lealailepule. Ae vai, attack atu le, a, attack atu Satani i tua. Aisea? Ne i mea ane ua mamulu. A, leaga lea ua faapea mai Fiame, o le a toe faaauau, o le a toe faaauau le isi 5 tausaga o le Ao o le Malo. A, ia na o le nofonofo lava o Satani faapea ma filemu. Ia lea la ua tatou vaai ananafi. Ua iloa lelei lava e Satani o le a saunoa le afioga i le, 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 le Fofoga Fetalai I leaga o lea ua ua alu atu, manaia upu a Fonotoe. Ioe, le o le laolao lelei lea e faapine ai le moni o ona upu. Ia, o la ua tali le Fofoga Fetalai ananafi, oi lea o au e faia le faaiuga e faia e le Palemene. A o le fesili, o a la faaiuga na te faia? O ia o le Palemene lena. O ia o le ao lena maualuga o le Palemene. O a la faaiuga na te faia? O mea e i e loa ai le tagata amiotonu, o lana faaiuga. Ia, o le tala lena Fena le ataatanoa ou te tali atu ai i lea foi tulaga, leaga lea e tele ia le au fia, fia polokiki ia, elegi polokiki ia e talatalanoa mai, malamalama i uiga o upu. Tai lava atanoa. Ia, malo, Toleafoa, faafetai lava i finagalo foi aua ia lea mataupu aua ou te lagona foi e taua lava ia le, ia le, i le vaega lenei. Ia, tatou see atu i le isi tatou mataupu manaia o le taeao nei. I. O lea o lo o faamanatu ai foi lele i Sapapalii ia le 192 tausaga talu ona taunuu mai ia le le alii misionare ia le susuga ia Ioane Viliamu. Moni lelei. O lea la o lo o faamanatuina i Sapapalii i le taeao nei ia le faamoemoe tele lea. O le faamoemoe lea na malaga atu ai ia le Afioga i le Palemia, Minisita o le Kapeneta, ia i ma tofafa ai ia foi i Sapapalii i le aso ananafi. Ia ae a foi ae, ae faamanatu ai i le taeao nei ia le, ia le, le lotu lea faamanatu o le toai taunuu o le talalelei i totonu o le, o le tatou atunuu. Ia o le sauniga la i le taeao nei, ia lea o lo o taitaia foi le, le Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, ia le Susuga ia Reverend Iosefo, Iosefa Uilelea. Lea o lo o taitaia ia le faamoemoe, ia o le a maua foi se avanoa ia e saunoa ai foi ia le Tamaitai Palemia ia i lea sauniga taua, ae o lo o i ai ia le toatele o le Palemene a Samoa i i Sapapalii i le taeao nei i le faamoemoe ia lena. A tatou mafaufau foi i ai, ua, ua leva nei tausaga, 192, e faafetaia ai foi ia le Afioga i le Alii Misionare, ia le Susuga i le Alii Misionare ia Ioane Viliamu, ia mo le loto, lotoa foi e, e faataunuu mai le talalelei ia i si o tatou atunuu. O lea ua sapi ai le tatou atunuu i le, i lenei foi tele o tausaga, 192 tausaga Toleafoa. Moe lelei. Ia, o le le gata la i le faamanatuina o le le 192 tausaga talu ona taunuu le le lotu, ia, a fina le le Ekalesia EFKS i i tatou, po o le Ekalesia o le Lamosa, taatia la le EFKS o le Lamosa, Lonitona Misionale Sosaiete. Ia, a o lea foi ua atoa i i, tasi, lua, tolu, fia nei tausaga Ainuu, aua o le taimi tonu lava lena na faee ai papa o le suafa Ainuu i luga o Ainuu, i le aso lea, ae le isi loa aso soo ai faamanatu loa le lotu lea a Sapalii. Ia, o lea la e, ioe, na fai lea le saofai. Ia, na gagano ia te au na ta le video o le saofai, aua e toatele lava le au saofaiga lea sa i ai, la sa nonofo i le suafa Ae o Aenuu i le aso lea. E toatele lava i latou o le latou aiga. Ua au lea na pue le video. Ia, na o lou polomisi faafia tausala o le a ta le video. Ia, lea le te le i faia lelei le video o le saofai. O lea la sa faitau tusi ai Aenuu i lana i le aso o le lotu, na fai e le faifeau i Sapalii. Ina uma loa lea i le aso na, ae sosoo loa ma le aso lea o le lotu lea ua e taua. O le ala e fai lau faamatalaga, o nisi foi au tagata lotu leaga ma isi polokalame lotu leaga, lea o Ainuu, sa fai lelei lana saofai i totonu o le o le o le o le maota o le Maliolio, Maliolio, o le a le igoa o le maota Ainuu? Maliolio Ao. Maliolio Ao. Ia, o lena la, lea ua tatou te iloa foi ia ma le tatou te iloa lelei afio atu le Tapaau Faasina ma le Toa i Sapalii, e te iloa le toeaina le isi tala, ia o Ainuu lea. Ainuu lea lea e saofai atu i luga nei. O lea la lea ta te fai atu ia tatou ia le malamalama, le malamalama i uiga o upu, le malamalama i le nonofo o le atunuu ma matai, ia faafofoga lelei ma tou silasila lelei mai le afioga ia Ainuu, foi le susuga foi ia Ainuu, lea e saofai i totonu o le Maota o Samoa o viiga o le Atua, sa fai lona saofai, le a le tausaga lea Ainuu? Ia po ua galo aku foi po ua se mo fa nei tausaga lau Afioga le ataatanoa tisa po le lima. Le 2018 ae le i faia le Koviti. Koviti. Le i faia le Koviti. Lea la ou te fai atu ai lau faamatalaga, a tutupu mai la mea nei, ia na manatua ai lea e faigofie na manatua e Ainuu le aso na fae atu ai papa o le Ainuu i luga ia te ia i totonu o Sapalii. Lea la lea ou te fai atu le ua aoga foi lea mo le toatele o tatou ia fai mai ia Ainuu, ia na, ailoga na faia ni tou saofai, tulou lava. Ia, ma fai faalelei ni tou ina le, a lea la outou omai lagalaga mai mea na, ia lea saofai atu i le Ainuu mai Sapalii. O le tala lena a Tatanoa. Malo, faafetai. Ia, malo. Ia, o le mea sili lena ua, lea foi la ua, o le, o le tulaga lena o le faamoemoe lea pei ona i ai le taeao nei. Ia, ona maea lea ona toe taliu mai foi lea o le faigamalaga a le, a le toatele, aua o le toatele o lo o auai i fea foi i le, i le sauniga lea, ia pei o, o, o lo o lipotia mai, ia, e a foi e, o toeitiiti lava ekalesia uma lava i, i Savaii, ia o lo o i ai o latou sui i le, le sauniga aloaia lea i le taeao lenei. I le, o lo o fai ai le taeao lenei, ia, e pei lava ona fai atu, a, o le, o le tatou lava faafetai lena ma le, le agaga fiafia, ia, i nai misionare, ia, e le gata i lea, ia, o, o tagata, o tatou matua ua mavae atu, ua tatitia mai tiasa, ia, i le taumafaiga lava lea na i ai le talalelei i totonu o le tatou atunuu. Lea lava o lo o oo mai lava i le aso, ia, o lo o faataunuuina ai, aua o le, o le aso Sa lea na, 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 na tea atu nei, ia, le aso, la, le, lea na fai ai foi le, fai ai foi le sauniga i le malumalu o le, o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. Sa fai ai ia le, le sauniga faapitoa foi, ia e faamanatu ai ia le, a, le taunuu mai o le talalelei, ae le gata i lea, ia o le faavaeina foi lea le o le, o le malumalu o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano o Samoa, ia i nai tamaligi. Sa faapena foi ona faatumulia ia le mamalu o le atunuu o malo valaaulia ia i le lea foi faamoemoe ia na taua 130 tausaga ia talu ona faavaeina le le malumalu o le Atua ia i le afioaga o Apia a le EFKS. Lea la sa faamanatuina i le i le vaiaso lea na i le Aso Sa lea na na foi na tea atu nei. Ia o o o ia ta ia o o a foi ni tu tetele ia i le olaga o le talaaga foi lele o le a le talaaga o le Ekalesia a o lotu i totonu o le tatou atunuu. Ia e mitamita ai lava, e mitamita ai lava le le agaga foi lele i le tulaga foi lele lea ua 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 faamanuiaina ai le tatou atunuu o Samoa ia i e oo mai lava i nei ona aso. A tulaga fiafia lena ma faafetai ona o tulaga nei, tulaga nei e a foi e tulai mai. Ia o le tulaga lena pei ona i ai le faamoemoe o le o le Ekalesia lea na faamanatu 130 tausaga o le o le Ekalesia i fea foi i le afioaga o Apia, ia a o lea ua faamanatu ai ia i le aso i o i i Sapapalii, ia le 192 tausaga ia o le o le o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa lea sa avea ma le Lamosa ia i totonu o le tatou atunuu. E faafetai ai foi e soifua ia sa latou asaina ia le le filifili o le vao faigata ma le vao fita ia o galuega a le Atua ia ua taunuu mai i le tatou atunuu a Toleafoa. Malo. Ia, o le tulaga lena, talu ai ona ua lata foi le taimi e tamoe ai Toleafoa e alu e faigaluega, ia, o le a le finagalo o lau Afioga o le a talanoa Tesa, ia, aumaia o tatou tala fou, na mai nai minute na e totoe tatou toe faasoa ai ma faauma ai le tatou polokalame ma faalavelave. Ai, faafetai lava. O tatou tala fou, ia, o lenei taeao, ia, e lagolagoina ia e le kamupani lenei le Events and Harrods ma le Town Area Services i Vaitele i lona nofoaga tutotonu ia ma Saleufi i le Sanalele Complex. Numera o le telefoni o le 24872 24874 ma le 768 o 884. O le imeli hjfaaolotoi@gmail.com. O le kamupani lenei le Events and Harrods ma le Town Area Services e faatautaia lea e le susuga ia Tuilaepa Faaolotoi ia ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. Ia a o e i ai si se faalavelave o lo outou aiga i Samoa nei, ia e mafai lava ona e faasootai mai ia le susuga ia Tuilaepa po o le faletua ia Catherine i numera na e pei ona tuuina atu, ia e te talanoa i ai i lo outou faamoemoe. E faafetai atu foi ia Miti Edwards ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts le i Melepone i Ausetalia. O tala fou o lenei taeao. O le aso ananafi na pasia ai e le Palemene a Samoa le soloia o le Tulafono lea sa manaomia ai le totogiina o le lafoga a faifeau a faifeau tausinuu a le Ekalesia eseese i totonu o le atunuu. O le toe aveesea ai o lea Tulafono o le totogiina o lafoga a faifeau o se tasi lea o manulauti na finau ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le faiga palota tele a le atunuu ia Aperila le 2021. O le Tulafono lea ua manaomia ai le totogiina o lafoga a faifeau na pasia e le Palemene a o tulai mai le HRPP, ma sa tele ni finagalo na tetee i ai, ae toatele foi ni finagalo na lagolagoina ia lea Tulafono a le Vaega Faaupufai a le HRPP. E manatu latou e ono mea ma tatau ona fai se sao o faifeau mai ia latou tupe mai peleti ia malofa i lea masina ma lea masina. Ina ua maea ona pasia le Tulafono, na agai uma lava faifeau ekalesia uma lava taitasi mai aufaigaluega ma totogi a latou lafoga se i vagana ai lava faifeau o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i lea tetee, ae sa togitogi pea e isi faifeau a latou lafoga. O le faatulagaina o le totogiina o lafoga a faifeau na faia mai e le HRPP seiloga e sili atu ma le $16,000 i le tausaga lau peleti ma le, ma le, ma le alofa ia ona maua lea i le masina, ia ona pau lea i lalo pe leai foi ia se tupe e totogiina o le lafoga. Ona faatoa totogi lea o lau lafoga, ae a leai, a le atoa ia le fuainumera lea, e leai se lafoga e totogia e se faifeau. O le aso 21 o le masina fou o Setema lea ua faatulaga e le Faamasinoga Maualuga e toe tulai atu ai ia le tane talavou o Vailoa ia Edward Ulberg mo le lauina o lona faasalaga i se faalavelave na ia tuiina ai i se naifi le manava o lona toalua o lo o maito ma maliu ai. O Edward Ulberg ma lona toalua e toafa ia o la alo. E ono moliaga na moli ai le alii o Edward ma sa ia teena uma ia ia moliaga ma sa tuu ai e umi se taimi o le a iloilo ai lenei mataupu i le Faamasinoga Maualuga. Peitai, ua toe suia lana tali ma ia ioeina ia le moliaga e tasi o le fasi o le tagata apaivalea. O lo o faaauau pea ia le taofia i Tanumalala o le alii o Eteuati e faatalia ai le taimi e tulai ai mo le fofogaina o lona faasalaga i le Faamasinoga Maualuga. Ua faatulagaina nei e le Faamasinoga Maualuga foi i Mulinuu le toe fofogaina o le mataupu lea o lo o molia ai le ma'i Faioso Sione ma Malele Atofu Paulo po o King Faipopo i le aso 27 o Fepuari o le tausaga e 2023. E amata fofogaina ai loa ia lenei mataupu na moliaina ai i laua. I se taupulepulega e tagata valeina le alii Palemia na maea atu nei Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E toafa na molia ai i le mataupu lenei, peitai o lo ua faafalepuipui nei ia le toatasi Taualai Leiloa ina ua ioeina tuuaiga ma o lo o tuli lona faasalaga e 5 tausaga i le fale puipui. A o le isi alii o Talalelei Pauga e nofo i Ausetalia o lo o talia le taimi e faafoi mai ai e leoleo o Ausetalia e tulai ai i le iloiloina o lenei mataupu. O le faaiuga o le tausaga na tea nei na ave ai se talosaga a Malele Paulo ma le ma'i mo se avanoa e malaga ai i Ausetalia e asia o la aiga, peitai na teena le talosaga e le Faamasinoga Maualuga. O le amataga o le tausaga nei, lea na talosaga ai foi Talalelei Pauga i le Faamasinoga i Ausetalia e soloia tuuaiga a le Malo o Samoa ae faasaoloto loa o ia, ae na teena foi e leoleo a Ausetalia ma o lo o taofia pea e leoleo i le taimi nei le alii i Ausetalia. O le tausaga e 2019 na amata ai le suesueina e leoleo a Samoa le mataupu lenei ma lipoti sa faasalalau i Samoa na feiloai le toafa lenei i Samoa nei ma faia le latou tonu ma le taupulepulega i le tagata valeina o le Palemia o Samoa ma o le faatupeina o le mataupu lenei na lafo mai ai se tupe mai ia Talalelei Pauga e faatau ai le fana ma o Taualai Leiloa na talaina ia le tupe ma faatau ai le fana ma se taavale sa faaaogaina e taunuu mai ai fuafuaga, ae peitai ua logo tala i ai le afioaga o Laulii i lea taupulepulega na logoina loa ia leoleo ma tapu'e ma taofia ai loa i latou e toatolu. A o Talalelei Pauga ua leva ona toe taliu atu i Ausetalia. O le aso ananafi na faalauiloa mai ai e le kamupani a le Samoa Breweries se sainiga lima a le susuga ia Tiale Vaai ma le tamaitai o Petrus Art, se maliega e mafai ai pea ona gaosia ma tuufaguinu ia ma le faatauina atu o le ava malosi o le vailima i Samoa nei. O le masina talu ai na faasilasila mai ai e le Samoa Breweries se fuafuaga e faasee atu ai le pia a le vailima e gaosia mai i Fiti ma aumaia e faatau i Samoa nei. I se faaaliga mai le kamupani a le Samoa Breweries o le maliega na ua sainia nei, o le a faaauau ai pea ona gaosia e le susuga a Charlie Vaai ma Petrus Art ia le pia o le vailima, a o lona tufatufaina atu ma le faatauina i Samoa nei e faatinoina pea lea e le kamupani avamalosi a le Vailima Breweries. Na faaalia e le kamupani muamua atu e ui lava ina sa fuafua e avatu le vailima e gaosia mai ma tuufaguina i Fiti, ae o lona tufatufaina ma le faatauina i Samoa nei e faataunuu pea lea e le kamupani a le Vailima. Saunoa le alii pule o le Vailima Mike Spencer i lona fiafia e faipaaga ma Charlie ma Petrus i le fesoasoani e faatumauina ai pea i Samoa le pia o le vailima. faaalia foi e le pule aoao o le Vailima i Samoa nei, a Moira Simi, lana faafetai ona o lea o lea o le a gaosi lava le vailima i Samoa nei, o le pia Samoa e gaosia e tagata Samoa. Tala faaiu, ua faamaonia mai e le faauluuluga o le Manaia Events i Samoa nei, Leiataua Lesa Jerry Brunt, e toavalu tamaitai lalelei o Samoa o le a tauvā i le sailiga o se tausala o Samoa mo le tausaga lenei 2022 2023, lea o le a faia i Samoa nei, amata mai i le aso 3 o le masina o Setema i le aso 9 o Setema o le tausaga nei. O le toavalu o nei tamaitai e toalua mai Samoa nei, tasi mai Niu Sila, tasi mai Amerika, ae toafa mai Ausetalia. O le toafa mai Ausetalia e aofia ai le tausala a Niu Sauelese, tasi i le setete o Victoria, tasi mai le setete o lo i ai le aai o Melpone. O le polokalame o le sailiga o le tausaga o Samoa lenei tausaga e amatalia i le aso Gafua 3 o Setema, ona faagasolo ai lava lea seia faaiu i le po o le aso Toonai, lea o le a faailoa ai loa ia le tamaitai ua manumalo mo le tausala o Samoa 2022 2023. Tala la mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, manuia lenei aso. Malo, faafetai tele lau Afioga i le ataata noa o le tesa, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Faafofoga foi le mamalu o le atunuu a o e sausaunoa, ia aua le logo puialiiina, mea o tupu, le a tupu, mea sao, mea moni, Samoa si o tatou atunuu faapelepele. Tau ia ina ia faamanuia le Atua pulepule tetele, maua pea lou malosi, ia o le poto ma le malamalama, aua le tautuaina o le tatou atunuu o Samoa, aemaise foi o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo ma le tapuai atu i Samoa ma ona faiva. Ia Tanoa, ia avatu le avanoa e te faatofa mai foi le mamalu o le atunuu, tatou toe feiloai ai lea i le tatou polokalame i le aso a taeao, ia ona o le taimi faigaluega foi le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia, faafetai Anuu mo le avanoa i lenei taeao, maua ai foi le tatou fesootaiga, tatou talatalanoa foi, momoli atu le faamalo ia mo le avanoa. E faafetai foi ia nai a tatou paaga, tinā ma tamā matutua o lo o faafogafoga mai, ia pe maimoa mai foi so o se tafa o lenei lalolagi, ia faafetai ia i lou mafuta mai i lenei foi taeao. Faapena foi i latou i luga o upega tafailagi, le YouTube, ia ma le api o Foliga, ia momoli atu foi le faafetai i la outou lagolago ia mai i lenei taeao. E ala lea i lo outou faafogafoga mai pea, ia ma aumai foi so outou finagalo ia i tatou commentary o lenei taeao ma le tatou polokalame. Ia lau Afioga i Nuu, ia faapena foi le susuga le afioga foi i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia faafetai mo le avanoa mo le tatou polokalame. Ia o le a faia faapea, faamanuia le Atua i le tatou atunuu, ia faapena foi ona faafaoa ona ao alofa, talosaga atu foi i se upu le talafeagai ua outou faafofoga mai ai i lenei taeao, i le taumafai atu ia faamagalo ia le auauna vaivai. Ia o lenei aso, ia manuteleina fuafuaga a le tatou atunuu, manuia foi lau Afioga Toleafoa, aemaise lau susuga Aeonuu, feiloai i le aso a taeao ae faasoifua ia. Soifua ia Atanoa. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Mo le faafetai ma le faamalo i le Afioga i le Ataatanoa, tusa foi ma tatou tala fou. Ia aemaise foi i luga o le tatou api o foliga, aemaise le YouTube, tusa o le foi o le tatou talanoa ma le fefaasoaai faaaloalo i luga o le tatou alaata ma le tatou polokalame. Ia e i ai foi nisi o le la vaega i saga tusitusi mai, ia aua o le fautuaga Ainuu, aua le maumau lou taimi e te tusi mai ai i sau tusi tele, ae e te le migao i le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia na ona aumai lava o lau tusi tele lena, ia tago atu ave i le fale foi lele, tu mai tua e faaaoga ai lau tusi. Ae e tusi mai i le ava ma le faaaloalo, e tumau lava i luga i i lau tusi e aoga foi i ou finagalo ma manatu e lagalaga ai foi mataupu ma, ia ae fia tusi fia mamafa mai, Ia pau lava lena o le fale e alu i ai lau tusi, faafetai lava ma le faaaloalo, ae o e makamaka i tou polokalame ma le leaga fua o le matou polokalame. Maota Samoa, viiga o le Atua ma ana paaga i luga o ape o foliga, faapea foi ia luga o le tatou YouTube. Faamanuia tele le Atua i lenei aso. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Le mamalu o le atunuu o faafogafoga mai, manuia lenei aso i faiva ma tiute, luga o le aualatele, totonu o falefaigaluega, ia faamamao i mala ma puapuaga, aemaise o faalavelave e ono tutupu faafuasei, ia le tapuaiga a matua i laoa ma maota, maua le fiafia ia te outou matua matutua, manuia ai le aso, ia ae faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.